Live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ho ngayon ng Huwebes, Marso 27 taong 2025 at 46 days to go bago ang national and local elections. Sa ating mga headlines, Senator Amy Marcos naglabas na ng kanyang initial committee report sa nangyaring pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Itong mga spamming and trolling activities na ipinupukol sa mga International Criminal Court judge abay hindi makaapekto sa kaso ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Gumuhong Kabagan Santa Maria Bridge dyan sa lalawigan ng Isabela, hindi raw aksidente. Kumbinsido ang ilang senador na mayroong cover-up sa naturang insidente. Sa balita sa ibayong dagat, unang Vice Presidente ng South Sudan inaresto ng mga otoridad. Sa balitang palakasan, presensya ni Tony Nadal sa huling laban ni Alex Iyala, isa raw sa naging inspirasyon ng Pinay tennis star. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Nanindigan si International Criminal Court spokesman Fadi El Abdallah na hindi makakapekto ang mga ginagawang hakbang ng ilang grupo para naman makisawsaw sa kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Yan ay sa kabila ng dumaraming spamming at trolling activities. Ayon kay Dr. Abdallah, nananatiling matatag ang International Criminal Court at hindi ito apektado kahit pa marami mga spamming at trolling activities ang ipinupukol mismo doon sa mga judge ng International Court. Mananatili pa rin niya ang focus ng mga huwes at ito ay ang paghahatid ng hustisya para sa mga biktima ng drug war ng nakalipas na administrasyon. Naninindigan din ang International Criminal Court na sa kabila ng tuloy-tuloy na trolling activities mula sa mga supporters umano ng nakadetining presidente at hindi matitinag ang mga hakbang ng kanilang tanggapan. Una nang kinumpirma ng International Criminal Court na maging ang mga social media accounts at mga iba pang social media platforms ay inaatake rin. Bago pa man ang pre-trial ng naturang kaso ni dating Pangulong Duterte, maging ang presiding judge na si Yulia Motok ay inulan din ng mga spam messages na hinihinalang galing sa mga supporters umano ng dating presidente mula sa Pilipinas. Kahapon ay tuluyan ng sinumiti ni International Criminal Court Prosecutor Karim Khan ang unang batch ng mga ebidensya laban sa dating presidente. Sa Setyembre 23 naman ng taong ito, nakatakda ang confirmation hearing para sa kasong crimes against humanity laban sa dating Pangulo ng Pilipinas. Sa iba pang mga balita, nagbabala ang mga ekonomista at opisyal ng pamahalaan laban sa panawagang ihinto ng overseas Filipino workers ang pagpapadala ng pera sa loob ng isang linggo bilang protesta sa umano'y planong pag-aresto at extradition ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ayon sa kanila, ang hakbang na ito ay higit na makakasama sa pamilya ng mga overseas Filipino workers sa halip na sa gobyerno. Ayon sa isang eksperto, ang pagpigil sa remittances ay panandalian lamang at kalaunan ay ipapadala rin kahit wala itong tunay na epekto sa ekonomiya ng bansa. Aniya, kung 71% ng remittances ang may hinto, nasa 439 million US dollar ang maaaring mawala pansamantala. Pero kalaunan, may babalik din ito at tataas pa. Idinagdag din niya na may sapat na international reserves ang Bangko Sentral ng Pilipinas upang mapanatili ang katatagan ng Pinas. Samantala, sinabi ng isang senior economist na maaaring maapektuhan ang palitan ng piso kontra dolyar, pati na ang interest rate kung matutuloy ang naturang kampanya. Iginit naman ng isang lead strategist na mahirap kumbinsihin ang mga overseas Filipino workers na itigil ang pagpapadala ng pera, lalo na kung may binabayarang utang, pabahay, tuition fee para sa kanilang mga anak. Hinimok naman ng Malacanang ang mga overseas Filipino workers, lalo na ang mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, na manatiling kalmado at isaalang-alang ang kapakanan ng kanilang pamilya sa halip na sumali sa mga kilos protesta.
Inaasang mas marami pang ebidensya umano ang ihahain ng prosecution team laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa mga susunod na araw. Kahapon nga mga kabombo ay naipasakamay na ng prosecution team ang unang set ng mga ebidensya dyan sa International Criminal Court para sa kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito ay binubuo ng 181 piraso ng mga ebidensya na nakatakdang ipresenta sa paggulong ng trial laban sa dating Pangulo. Gayunman, inaasahang ihahain pa ang ibang piraso ng ebidensya sa mga susunod na araw bago pa man ang deadline na Abril 4 na itinakda ng International Criminal Court. Kinabibilangan ito ng mga written documents, mga larawan, video at audio recording. Ang nalalabing ebidensya kasama na ang posibleng mga iprinisintang testigo ay kung mayroon man ay kinakailangan na i-disclose ng prosecution team bago pa man ang pagpaso ng deadline na itinakda sa International Court. Batay nga sa pulisiyang isinusunod ng naturang korte, dapat ay maagang masabihan ang International Criminal Court Pretrial Chamber 1 kung balak ng prosecution team na humingi ng protective measure doon sa mga testigo at biktima na nais na ipresenta sa naturang hukuman kasama ng iba't ibang individual na maaari ding maharap sa anumang mga banta kung sakaling ilalabas ang kanilang pagkakakilanlan. Samantala, mayroon namang hanggang Abril 11 ang kampo ng dating Pangulong Duterte upang maisumiti ang counter evidence at yan ay kailangan ding ma-inform o masabihan ang panig ng International Criminal Court kung mayroon itong mga testigo o kaya naman ay iba pang mga impormasyon na ilalabas para sa confirmation hearing ng naturang kaso. Samantala, naglabas na ng inisyal na committee report si Senate Committee on Foreign Relations Chairperson Senador Amy Marcos matapos ang unang pagdinig sa isyu nga ng pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ayon sa senador, maraming lumitaw na labag sa normal na proseso ng isang pag-aresto. Lumikha rin umano ng maraming tanong kung bakit minadali ang ilang hakbang na mahalaga na sanang naikonsidera. Narito ang bahagi ng pahayag ni Senator Amy Marcos. The Philippines had no legal obligation to arrest former President Rodrigo Roa Duterte and turn him over to the International Criminal Court. What was received was only a diffusion notice, not verified or approved by the Interpol Secretariat. No verification by the Interpol whether the request complied with Article 3 of their constitution, forbidding Interpol from undertaking any intervention or activities of a political, military, religious, or racial character. Yan ang bahagi ng paliwanag ni Committee on Foreign Relations Chairperson Senator Amy Marcos. Mas kumpletong pakikinig ng music, entertainment, news, and information. Meron yan dito sa Bombo Radyo. Dahil nandito ang music station ng Bombo Radyo Philippines, ang Star FM. Sa Luzon, nandyan ang 102.7 Star FM Manila, ang 100.7 Star FM Dagupan, at 89.5 Star FM Baguio. Kahit saan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lagi mong kasama ang Star FM. Dahil hindi lang kami sa radyo mapapakinggan, live din tayo sa Bombo Radio Philippines mobile app at sa Facebook. Kaya Star Nation, kung musika at impormasyon ang hanap mo, no worries. Dahil sagot yan ng Star FM, the music station of Bombo Radio Philippines. It's all for you, Star FM. Tuloy-tuloy tayo sa ating mga balita. Si Police Brigadier General Fajardo na tagapagsalita ng Philippine National Police muling nanindigan na politikal ang pambansang pulisya at nagsasabi siya ng totoo kasunod ng panawagan ni Senator Bongo na maglahad lamang ng katotohanan. Itong si General Fajardo. May balita si Bombo Kelly Cordero. Nanindigan si Police Regional Office 3 Regional Director at Philippine National Police Spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo na apolitikal ang Philippine National Police at wala silang pinapanigan na anumang partido at individual.
Kasunod ito ng panawagan ni Senator Bongo sa kanya na bilang tagapagsalita ng pambansang pulisya, magsabi siya ng totoo kaugnay ng pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay General Fajardo, hindi siya nagsinungaling at nagsasabi siya ng totoo at direkta niyang kinukumpirma o tinatanong ang mga individual na sangkot bago siya maghayag sa publiko. Iginiit ni General Fajardo na sa kaso hinggil sa umano'y pag-iyak ng ilang pulis sa Villamor Air Base sa kasagsagan ng pag-aresto kay dating Pangulong Duterte, kinumpirma niya mismo ito sa Director ng Special Action Force kung saan naka-assign ang sinasabing mga pulis at itinanggi ito ng commanding officer. Responsibilidad ko bilang tagapagsalita po ng Philippine National Police na bago po ako maghayag ng anumang pangungusap at statements po ay directly po akong nagtatanong doon sa mga concern na PNP personnel at ako po mismo ang tumawag po sa director po ng Special Action Force kung saan naka-assign po itong sinasabing pulis na umiyak, and no less than the director ang SAP po na nagsabi na hindi naman po, and that was the main reason kung bakit nung tinanong po ako ay sinabi ko na hindi naman po totoo yun, and in fact I was there personally, wala naman po akong nakitang umiiyak po doon, and that is precisely the reason kung bakit yun po ang sinabi ko. Samantala, niyo rin ni General Fajardo ang issue hinggil sa umano'y pagtakbo niya palayo kay Senator Bongo sa airport. Ayon kay Fajardo, hindi siya tumakbo para takasan ng senador kundi para habulin ang convoy ni PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil. Humihingi naman ng tawad si General Fajardo kay Senator Bongo kung sakaling nabastos man daw ito noong panahon na yun, at sinabing hindi niya ito intensyon. Tinatanggap po natin yung mga pananalita po ng ating kagalang-galang na Senador Bongo, at even prior po doon sa Senate hearing ay nagsalita na po ako ng ilang beses para personal pong humingi ng paumanhin kung may na-offend po natin in any way yung ating kagalang-galang na senador. There was no intention whatsoever. Bilang mga miyembro po ng Philippine National Police ay wala po tayong papanigan na anumang partido, anumang individual, at mananatili po tayong apolitical at non-partisan, at kung meron man po tayong papanigan, yun po ang totoo at yun po ang ating sinumpaang tungkulin po. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nagulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, hinimok naman ni House Special Committee on Base Conversion Chairman J. Kung Hoon nagsambales ang gobyerno na kasuhan ng cyber libel, espionage, sedition at terorismo ang mga Pilipinong wumaus na nagpapakalat ng propaganda na pabor sa China at laban sa soberanya ng Pilipinas. Sinabi ng mambabatas ang mga ito ay hindi lang basta mga online trolls, kundi mapanganib na nagpapakalat ng foreign aggression. Nagmula ang salitang Wumao sa Chinese phrase na Wumaodang o 50 Cent Party na tumutukoy sa mga individual na binabayaran upang magpakalat ng mga pro-government propaganda. Sa Pilipinas, ang mga Wumaos na ito ay dumedepensa sa mga ginagawa ng China. Binabaliwala ang panggigipit sa mga mangingisdang Pilipino at inaatake ang gobyerno ng Pilipinas gamit ang mga online platform. Sinabi pa ni Kung Hoon na hindi maaaring magsawalang kibo ang gobyerno at hayaang maging tagapagsalita ng dayuhan ang mga Pilipino, lalo na tumitindi ang tensyon sa West Philippine Sea. Ang panawagan na ito ni Kung Hoon ay kasunod ng kumpirmasyon ng National Bureau of Investigation na binabantayan nito ang nasa 20 vloggers na may kaugnayan sa mga kampanyang nagpapakalat umano ng mga maling impormasyon. Ayon sa mambabatas, bagamat mahirap patunayan ang mga kasong pagtataksil sa bayan o treason, may mga umiiral na batas na maaaring ipatupad laban sa mga ito. Kabilang dito ang Cybercrime Prevention Act, Anti-Espionage Law, mga probisyon sa Revised Penal Code tungkol sa sedisyon o pag-uudyok ng rebelyon, at mga Anti-Terrorism Act. Pinaalala rin ni Kung Hoon na ang laban para sa soberanya ay hindi lang nagaganap sa karagatan. Oras natin, 14 na minuto na makalipas ang 12:00 ng tanghali. Muna tayo ng report mula dyan sa mataas na kapulungan ng Kongreso, yung gumuhong Kabagan Santa Maria Bridge. Dyan sa lalawigan ng Isabela, hindi raw ito aksidente. E ano kaya ito? Alamin natin kung ano mga findings dyan ng mga mambabatas. May balita si Bombo J.C. Galvez. Naniniwala si Senator Alan Peter Cayetano na hindi aksidente na bumagsak ang Kabagan Santa Maria Bridge sa Isabela. Ayon kay Cayetano, mula noong 2018 hanggang 2020,
marami ng problema ang nakita sa lahat at hindi lang sa ilang bahagi ng bumagsak ng nasabing tulay. Ginawan niya ng ulat ng mga naging project engineer at iba pang officer ng Department of Public Works and Highways, gayon din ng Commission on Audit ang mga nakitang bitak o cracks, natanggal na bolts, na-deform ng mga steel beam, lumuwag na mga kable at mga issue sa structural integrity ng tulay. Pero lahat anya ng report, binaliwala ng mga matataas na opisyal ng ahensya. Git ng senador, meron anya siyang hawak na mahalagang ebidensya ukol sa kamakailang pagbagsak ng naturang tulay. Kumbinsido itong mayroong quiet cover-up sa insidente. Sa kabila nito, sinabi ni Cayetano na binibigyan niya ng pagkakataon ng ahensya na maipaliwanag ng husto ang usapin. I want to give the Secretary a chance dito sa bagong committee niya, and that's why tinuloy ko pa rin itong hearing na to kahit na meron. Kasi I want them to know, pag hindi nila ginalingan at hindi nila itotoo, meron tayong evidensyang hawak na. Meron akong mga hindi pa rin nilabas. Just to give them a chance, pero hawak na natin yung ilan mga facts about this. The facts is enough eh. Sometimes kasi yung kailangan mo additional evidence or the witnesses, but in this case, yung paperwork lang at facts is more than enough to show na hindi accidental. This was waiting to happen. Sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee, sinabi ni Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bunoan na bumuo na sila ng isang special committee na magsasagawa ng komprehensibo at malalimang investigasyon sa insidente. Inatasan anya ang special committee na magsumiti ng kanilang matutuklasan sa insidente bago sa mismong Abril 25. Samantala, ikinadismaya naman ng senador dahil hanggang ngayon ay wala pang sinususpinde sa kanilang tanggapan habang nagpapatuloy ang investigasyon. Kaya tanong niya kung bakit walang galit ang ahensya samantalang napakalaki ng problema at kita naman na mayroong dapat managot sa insidente. Depensa ni Bunoan, wala na sa ahensya ang karamihan ng may kinalaman sa konstruksyon ng tulay. Bagay na kinontra ni Cayetano dahil meron anyang naging regional director na nakasasaklaw sa Isabela na ipopromote pa ng DPWH Assistant Secretary. Have there been any preventive suspension during this period? At this point in time, Your Honor, there has not been any suspension that has been meted to any person in the department, simply because many of those who have been in, who have one way or the other involved in the construction supervision of the bridge are no longer connected with the department. That's okay with that sec, but I mentioned one, si RD Malaluan. Then I found out she was RD there, and then ipropromote nyo pa na magiging ASEC ni USEC people. So it's not true that they're all retired or they passed away. Process is as important as result. Yeah. That's why meron po tayo sa batas natin na preventive suspension sapagkat importanteng malaman ng tao na fair yung investigation. Yes. Diba? So I'm not asking you to suspend them for 3 months, 6 months. If you suspend them for 2 weeks and finish the investigation for 2 weeks, then afterwards, cleared sila. Pero yung zero suspension, tulay ang bumaksak, hindi to ordinary. Nasaan yung sense of indignation or outrage dito? Gumuho ng February 27 ang Kabagan Santa Maria Bridge na magtangkang tumawid ang isang dump truck na may dalang mga quarried stones na lampas sa 45 toneladang weight limit. Hindi bababa sa 6 na taong nasugatan at 4 na sasakyan ang nasira sa insidente. Natapos ang tulay ilang linggo lamang bago nito noong Pebrero 1 na nagkakahalaga ng 1.22 billion pesos. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Inaresto ang unang vice-presidente ng South Sudan na si Riek Machar sa kanyang tirahan sa Juba. Ayon sa pahayag ng chairman ng Foreign Relations Committee ng kanyang partido, si Machar ay matagal na ang karibal ni Pangulong Salva Kiir. Ayon sa mga pahayag, kinukundina ang di konstitusyonal na hakbang na isinagawa ngayon ng Minister of Defense ng Pambansang Seguridad kasama ang mahigit 20 mabibigat na armadong sasakyan sa pilitang pumasok sa tirahan ng unang pangalawang Pangulo. Dinisarmahan ang kanya mga bodyguard at ipinasa sa kanya ang isang kwarto bares ng hindi malinaw
ang mga kasong isinampa laban sa kanya. Samantala, nagbabala ang United Nations Mission in South Sudan na ang pag-aresto kay Makar ay nagdala sa bansa sa bingit ng panibagong digmaan. Hinimok nito ang lahat ng panig na magpakita ng pagpipigil na ito. Pahayag ni UNMISS Head Nicholas Haysom, nasa isang kritikal na yugto ang mga lider ng bansa. Mari silang muling mahulog sa malawakang labanan o isulong ang kapayapaan, pagbangon at demokrasya batay sa kasunduan napagkasunduan noong 2018 ng kanilang lagdaan at ipinangakong ipatupad ang Revitalized Peace Agreement. Samantala, sa balita pa sa ibayong dagat, mahigpit nang ipinagbabawal ng Papua New Guinea ang Facebook access para limitahan ang hate speech, misinformation at pornography na laganap umano sa naturang platform. Ang FB access ban ay umani naman ng matinding kritisismo mula sa oposisyon at political critics. Tinawag pa nila itong paglabag sa karapatang pantao, partikular na ang freedom of expression. Ipinagtanggol naman ni Minister Peter Simalili Jr. ang nasabing hakbang kasabay ng pag-asabing hindi nila pinipigilan ang malayang pamamahayag ng mga mamamayan, subalit responsibilidad nilang protektahan ang mga ito mula sa nakasasirang mga content. Ang naturang social media application ay ang pinakapopular na social media platform sa Papua New Guinea ang natinatayang nasa 1.3 million ang users ito. Maging ang ibang social media ay mahigpit na rin binabantayan dahil sa pagtaliwas sa kanilang konserbatibong kultura. Bombo Sports News. Nagsilbing isa sa mga pangunahing inspirasyon naman ng Pinay tennis star na si Alex Ayala ang naging laban doon kay world's number 2 Iga Swiatek ang presensya ng kanyang dating coach na si Tony Nadal. Personal kasing nanood ang batikang tennis coach bilang special guest ni Ayala sa kanyang player backs. Sa naging pahayag nitong si Ayala matapos ang kanyang panalo kay Swiatek ay sinabi nito na malaking inspirasyon sa kanya na nanood ang kilalang coach kasama ang kanyang personal coach at mga kakilala. Bagaman maaga siyang umalis upang habulin ang isang flight, ang naging presensya ng kanyang coach, partikular itong si Coach Nadal, sa nasabing laban ay nagpapakita niya ng dagdag na tibay para sa kanyang mga pagharap doon sa naturang laban sa court at confidence ang ibinigay nito ng batikang coach sa kanya bilang isang tennis player. Narito ang bahagi ng pahayag ng Pinay tennis sensation na si Alex Ayala. It meant a lot that he showed up here. I know he had to catch a flight, but it showed the confidence he had in me and the confidence the academy had in me. Aminado naman ang Pinay tennis star na hindi naging madali ang kanyang laban dahil dalawa sa kanyang hinarap ay kapwa mga Grand Slam champions. At ganman, ang hindi pagkatakot at magpatuloy doon sa kanyang mga laban ang nagtulak din naman sa kanya upang makasulong sa kabila ng missed shots habang nasa kasagsagan ng naturang laban. Narito pang patuloy ng mga pahayag ng Pinay tennis sensation na si Alex Ayala. Not to be afraid to miss. She has a great serve. Madison had a great serve. Yelena had a great serve. So it's normal that I would miss some. I would frame some. I would miss 3 meters out. But then I cannot be afraid to continue what I know I have to do. Tinig yan ng ating kababayan na si Alex Ayala sa kanyang katatapos lamang na matagumpay na laban. Si Ayala ay graduate ng Rafa Nadal Academy at si Tony naman ang nagsisilbing ambassador ng naturang akademya. Siya ay tiyuhin ng 22 Grand Slam champion na si Rafael Nadal at nagsilbing pangunahing coach at trainer. Maliban pa sa makasaysayang panalo ni Ayala dyan laban kay Swiatek, naungkat din ang larawan ng dalawang Rafa Academy graduation. Ito si Ayala kung saan ay sinabi ni Rafael Nadal at Swiatek ang mismong nag-abot sa certificate nitong si Alex Ayala. Sa pagkakataong ito, kuha tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Iba't ibang ahensya ng gobyerno tiniyak ang pagtutulungan at ilan pang overseas Filipino workers naman biktima ng human trafficking sa Myanmar, inaasahang maiuuwi na.
Alam natin ang buong detalye, tinutukan yan ni Bombo Grant Hilario. Tiniyak ng iba't ibang ahensya ng gobyerno ang pagtutulungan upang matagumpay na may sagawa ang repatriation sa mga overseas Filipino workers na biktima ng human trafficking, kung saan patuloy ang koordinasyon ng Department of Foreign Affairs, Department of Migrant Workers, Bureau of Immigration at ilan pa sa pagbabalik muli ng bansa sa mga biktimang Pilipino manggagawa sa Myanmar. Maaalala na una nang dumating ang magkasunod na 2 batch ng repatriation na may kabuang bilang na 206 habang inaasahan naman ang pag-uwi ng ilan pang mga naiwan. Ang naturang mga Pilipino manggagawa ay sinasabing hindi lamang biktima ng human trafficking kundi pati illegal recruitment kung saan sila'y dinaan sa backdoor upang makalis ng bansa. Dahil dito, hinimok ng Department of Migrant Workers ang publiko na agarang isumbong kung sakali mang makaengkwentro ng ganito. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio kay Attorney Bernard P. Olalia, Undersecretary ng Department of Migrant Workers, sinabi nitong may kaakibat na pangaribang dulot na pagpuslit sa backdoor, makalis lamang ng bansa. Hindi lamang sa manganganib ang inyong buhay, kundi pati po yung mga mahal ninyong mga kamag-anak dito sa Pilipinas, baka mahirapan kayo makontak ninyo at mahihirapan po kayong makauwi. At pag kayo po ay inanyayahan doon, isumbog na po niyo agad sa Department of Migrant Workers o sa anumang ahensya or sa PNP at kami na po ang bahala para po tugisin kung sino man yung miyembro ng sindikato na ito. Dagdag pa niya, dapat umanong dumaan sa tamang proseso ang mga Pilipinong nais magtrabaho abroad dahil may mga insidente rin ng pagsisira sa pasaporte ng isang individual upang hindi na ito muling makabalik ng bansa. Yung iba, ang ginagawa nila, kinukuha yung pasaporte ninyo, yung iba, sinisira yung pasaporte po ninyo intentionally para hindi kayo makaalis, no? So wag na wag po kayong papatol doon. Red flag kapag kayo ay aalis na walang tamang kaukulang visa. Dapat employment visa at dapat dadaan kayo dito sa tamang BI corridors natin, no? Paliparan natin sa NAIA 1, NAIA 3. Dito po dapat kayo lilipad. Huwag kayong papayag na ibibiyahe kayo doon sa Mindanao. Para sa Bombo Network News, Bombo Grant Hilario, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Bombo Weather Update. Mga kabombot ka Sir Nation, sa kabila ho ng tuloy-tuloy na mainit na panahon na naranasan ho sa malaking bahagi ng bansa, may muling naglabas ang State Weather Bureau ng General Flood Advisory ngayong araw, Marso 27, taong 2025. Nakataas ho ang flood warning sa 2 rehiyon sa bansa. Ito ho ang Eastern Visayas at Caraga Region. Partikular sa Region 8 o Eastern Visayas, nariyan ho ang Leyte, Eastern Samar, Northern Samar at Southern Leyte maging ang Biliran. Sa Region 13, nakataas ang flood warning sa Agusan del Sur, Dinagat Island, Surigao del Norte at Surigao del Sur. Ang mga naturang lugar mga kabombo ay apektado ho nitong nabuong low pressure area na huling natukoy sa layong 220 kilometers sa silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur. Ang naturang low pressure area ay inaasahang magdadala naman ng mga serye ng pag-ulan na posibleng magdulot sa pag-apaw ng mga kailugan at maaaring umabot ho sa mga kabahayan at mababang komunidad ang mga ito. Kaya't ipinapayo ho sa mga residente sa mga nabanggit na lugar na bantayan ang mga sitwasyon. Samantala, kaugnay pa rin ang ating kalagayan ng panahon. Tuluyan ng bumaba ang level ng tubig sa Angat Dam kasabayan ng napipintong pagpasok ng tag-araw at yan ay sa buong bansa. Ang magiging epekto ay maalinsangang panahon at posible naman ang mas madalang na pagbuhos ng ulan. Maalalang hanggang nitong kalagitnaan ng Marso ay napanatili ng Angat Dam ang antas ng tubig na mas mataas kumpara sa normal high water level na nasa 212 meters. Gayunman, batay nga sa record ng Hydrology Division ng State Weather Bureau, unti-unti nang bumababa ang antas ng tubig nito at sa kasalukuyan ay nasa 211.31 meters na lamang. Kahapon ay napanatili ng naturang dam ang mataas na level pa rin ng tubig. Ngunit sa nakalipas na 24 na oras ay nakita na ito ng unti-unting pagbaba ng 20 sentimetro. Bagay na nangyayari sa mga nakalipas na araw. Una nang idiniklara ng Department of Science and Technology ang tuluyang pagpasok ng panahon ng yung tinatawag na transition period at paghinto naman ng hanging amihan
sa malaking parte ng ating bansa. Ngunit may mga umiiral pa rin bahagya dyan sa Hilagang Luzon. Kaya naman may mga pag-ulan pa rin aasahan sa naturang lugar. Ang Angat Dam mga kabombo ay pangunahing nagsusupply ng malinis na tubig sa mga kabahayan sa National Capital Region at iba pang mga katabing probinsya. Ito rin ang nagsusupply ng tubig sa malaking mga sakahan sa bahagi ng Central Luzon. Samantala, kumpiyansa naman ang Palasyo Malacanang na mas dadami pa ang mga turistang magtutungo sa bansa kasunod ng nakatakdang implementasyon ng VAT Refund Program. Ang nasabing programa ay nirekomenda ng Private Sector Advisory Council. Sa VAT Refund Program na ito, may benepisyong makukuha ang mga turista kagaya ng pagkabawas sa kanilang gastos, gayong maaari nilang mabawi ang value-added tax o VAT sa mga biniling produkto. Ayon kay Palace Press Officer at PCO Undersecretary Attorney Claire Castro, sa panahong wala pang VAT refund na ipinapatupad ay marami ng turistang nagpupunta kaya't kumpiyansa silang madaragdagan pa ang mga foreign tourists sa pagpapatupad ng nasabing insentibo. Dagdag pa ni Castro na tiyak na makakabenepisyo din dito ang mga traders gayong mas may engganyo pa ang mga ito na mag-produce ng marami ng kanilang mga item na itinitinda. Sa ilalim ng Republic Act No. 12079, ang mga dayuhang turista sa Pilipinas ay maaaring makakuha ng value-added tax refund para sa mga produkto gaya ho ng damit, fashion accessories, sapatos, electronic gadget, souvenir, pagkain at iba pang mga consumable products. Kuha muna tayo ng mga update mula ho dyan sa bahagi ng lungsod ng Maynila. Sapagkat itong security detail sa bawat election officer sa buong bansa ay tinitingnan na ipagkaloob ng full body. Pero ito mga kabombo, ang Commission on Elections Chief at ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Chief ay nagkaroon ho ng pag-uusap na hinggil sa insidente kung saan ay nasawi ang isang election officer. Alamin natin ang mga hakbang dyan ng full body sa pag-uulat ni Bombo Isa Cotoner. Bombo Dennis, Bombo Victor, sinabi ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na i-offer na nila ang tig-2 security detail ng mga election officers lalo na sa mga bahagi ng Mindanao at iba pang bahagi ng bansa. Ito ay para matiyak ang seguridad ng bawat tauhan ng COMELEC. Dagdag pa ni Garcia, plano nilang maglaanan ng budget para sa mga emergency risk allowance na ibibigay sa mga election officer para may panggasto sila sa kanilang mga security detail o escort. Kaugnay pa nito kasalukuyan ng pinag-aaralan ng komisyon na isama na rin ang buong Maguindanao sa COMELEC control. Ngunit tinitignan pa rin nila dahil maaaring magkaroon ito ng malaking epekto sa lugar. Anya, posible na ang mga Philippine National Police ang magsilbi bilang electoral boards sa Datuodin, Sinsuat kasunod na nangyaring insidente. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang pahayag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Immediate na action muna ng COMELEC kaagad ngayon is nagdesisyon ng aming Committee on Security Concerns na at nag-consult sa atin, sabi natin, yes, dapat i-offer na natin ang tig-2 na security escort man lang sa mga tauhan natin, lalo-lalo na sa area ng Maguindanao at in certain areas in Mindanao or even in other areas in the country. At ngayon, inaalam na ng Finance Department natin kung paano kami makakatulong kahit konti para yung ating mga election officers na mabibigyan namin ng security personnel ay may mapanggastos man lang para doon sa mga security personnel na ipoprovide ng PNP at AFP. Kasi nga, ang laging dahilan kasi kung bakit hindi sila kumukuha ay sapagkat kakailanganin nila kasing pakainin man lang kahit paano yung mga nakadetail sa kanila, wala naman kami additional na binibigay sa kanila. Ipinahayag rin ni Garcia na nakapag-usap na sila ni Bangsamoro Chief Minister Abdul Rauf Makakua patungkol sa nangyaring insidente at hiniling niya na sana ito na ang huling insidente na mangyari sa ilalim ng liderato ng BARM Chief Minister dahil isa siya sa saksi sa naging usapang pangkapayapaan. Patuloy naman ang ugnayan ng dalawa patungkol sa mga dapat gawin sa pangyayaring ito. Kaugnay niyan, pakinggan muli natin si COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Sentimiento na ang sinasabi natin kakalungkot sa presensya mo pa, Mr. Chief Minister, na nanumpa ang lahat. O maaari wala kasi yung culprit doon sa mga naandun. So paano mo naman i-impose yung usapang pangkapayapaan doon sa mga wala doon? Di ba? So baka kasi ang gumawa ay makawala doon. So paano natin na-impose? So sinabi natin sa kanya na sana naman ito ay huli na.
Kasi this is also a test of leadership of the Bangsamoro, especially in the area. Samantala, Bombo Dennis, Bombo Victor, sa iba pang balita, ngayong araw din nagkaroon ng kilos protesta sa harapan ng komisyon ang kontradaya kasama si Attorney Harold Respicio na kamakailang kinasuhan ng poll body ng cybercrime dahil sa maling pagpapakalat ng impormasyon sa social media. Ang sinisigaw ng kontradaya ay ang pagsasagawa ng manual counting sa darating na eleksyon dahil ani nila hindi lang dapat dumidepende sa makina. Dapat ipag-compare ang bilang ng manual at machine counting. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang National Convener ng Kontradaya, Professor Danilo Araw. Counting, kumbaga gagamitin pa rin syempre yung automated counting machine kasi nariyan na yan. Pero yung mga ballot images dapat accessible siya sa publiko. Tapos yung mismong printed na balota bago magta-transmit electronically, bibilangin na kung nagmamatch ba yung bilang sa manual dun sa lumabas sa electronic. Mula sa COMELEC Office Intramuros, Manila, Bombo Isa Cotoner para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Tuloy-tuloy tayo sa ating mga balita, mga kabombo, mga ka-Star Nation. Kuha pa tayo ng karagdagang mga report mula sa ating news team. National Privacy Commission, pinayuhan ang mga magulang na bantayan ang mga online activities ng inyong mga anak dahil sa pagdami na huyan ng mga online bullying na naitatala ng naturang ahensya. Alamin natin ang update mula kay Bombo Jovino Galang. Hinikayat ng National Privacy Commission ang mga magulang na dapat nabantayan ng mabuti ang online activities ng kanilang mga anak. Ayon kay Attorney Lian Santos Javier, ang Policy Review Division ng National Privacy Commission na mahalaga na regular na i-monitor ang aktibidad ng mga anak sa online dahil sa pagdami ng mga kaso ng pang-aabuso online. Kumbaga, kausapin ko yung anak ko na, anak, meron mga threats kasi online. So, please be very vigilant with to whom na nakikipag-interact ka, tapos yung mga ina-access mong platforms, hindi pwede yung basta-basta. Alam mo, binibigyan namin ikaw ng freedom to use your gadgets kung paano mo siya gusto, pero at the same time, be very smart din kung paano mo siya gamitin. So, dapat alam mo kung ano yung consequences na pinapasok mo. Dapat hindi ka basta-basta nagtitiwala sa mga nakaka-interact mo online kasi hindi mo naman siya nakikita personally. May mga ilang insidente na rin sila nga nahawakan kung saan ito ay kanilang ipinasakamay sa mga otoridad. Since marami tayong rule na ginagampanan, I think being aware and being knowledgeable of the data privacy, mas may equip tayo kasi on how we can properly and strengthen the rules that we do. So kunyari, kung ikaw ay career woman, alam mo kung ano yung rights mo sa data privacy, ano yung mga dapat kinukuha lang sa'yo at hindi kinukuha sa'yo. Kung magiging aware ka at magiging capable ka of protecting their privacy rights, diba? Mas maganda yun kasi mas malileten yung risk doon sa family mo. Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo! Long night. Bakit kailangan pang maghintay sa pagdating ng bagong araw? Pwede namang mag-drive na muna kahit man sandali magpahinga. Magpahinga na muna and perk up at Dunkin', pasalubong ng bayan. Tuloy-tuloy pa sa ating mga balita at mga karagdagang pag-uulat. Sa pagkakataong ito, kuha muna tayo ng mga update mula dyan sa Palasyo Malacanang sapagkat ang administrasyon ay dinipensa ho yung pag-giit ng executive privilege ng ilan sa matataas na opisyal kaugnay sa issue ng pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Alamin natin ang mga update hatid ni Bombo Annalise Soberano. Balikan natin yan maya-maya lamang mga kabombo at mga ka-Star Nation at kuha pa tayo ng mga karagdagang impormasyon. Bombo Vic?
Yes, Bombo Dennis, binigyang pagkakataon nga ng Department of Migrant Workers ang higit 100 babaeng overseas Filipino workers na mapaunlad ang kanilang kalamang pinansyal at pangkalusugan. Nagsagawa kasi ang naturang kagawaran ng isang seminar na naglalayong talakayin itong wellness at financial literacy na maaaring gamitin ng isang individual, kung saan umabot na sa kabuang bilang na 184 na overseas Filipino workers ang nakinabang sa naturang aktibidad matapos madagdagan ng 38 sa pangatlong batch nito. Ayon sa isinapublikong pahayag ng Department of Migrant Workers, ang hakbang na ito ay bahagi ng kanilang pagsuporta sa mga reintegration ng mga Pilipinong manggagawa na galing abroad. Maging ang mga kanilang Overseas Filipino Workers Hospital ay nagbigay ng libreng medical consultation, kabilang na ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA ay nagbahagi naman ng kanilang payo sa mga dumalo. Dagdag pa rito, ang mga nakilahok na overseas Filipino workers ay kabilang sa mga nag-apply ng financial assistance sa Livelihood Program for Overseas Filipino Workers Reintegration ng naturang ahensya. Bahagi ang sinagawang wellness and literacy sa pakikisa ng ahensya sa pagdiriwang ng Women's Month. Sa pagkakataong ito, kunin na natin mga kabombo ang mga update mula dyan sa Palasyo Malacanang kaugnay dun sa pag-iigiit ng executive privilege ng ilang miyembro ng gabinete sa issue ng pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. May update si Bombo Annalise Soberano. Dinipensa ng Palasyo ng Malacanang ang paggamit ng executive privilege ng ilang matataas na opisyal ng pamahalaan tumangging magbigay ng operational details sa pagkakaaresto ng Interpol o International Police kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa press briefing kanina sa Malacanang, sinabi ni Palace First Officer Undersecretary Claire Castro na may executive privilege ang Pangulo at executive officials sa ilalim ng saligang batas para protektahan ang anumang sensitibong mga impormasyon. Ayon pa kay Undersecretary Castro, proteksyon din ito ng batas laban sa bantang panghihimasok ng ibang sangay ng gobyerno sa mga pinoprotektahang impormasyon. Tugon ito ng palasyo sa pahayag ni Senator Amy Marcos na kabilang sa kanyang dahilan sa pagkala sa alyansa sa Bagong Pilipinas ay dahil sa pagtanggi ng ehekutibo na maglahat ng detalye kaugnay sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pakinggan natin ang pahayag ni Undersecretary Claire Castro. Executive privilege po is a constitutional doctrine that allows the president and high-ranking officials, executive officials, to withhold some sensitive information. Especially kung ito po ay magkakaroon na po ng encroachment ng isang branch over to another branch. Kasi ito pong executive privilege is rooted from the separation of powers. So may mga pagkakataon po talaga, including po yung mga issues concerning national security, diplomatic relations, military affairs, and internal deliberations within the executive branch. Hindi po ito dapat nais na po publiko. So magkakaroon po ito ng undue encroachment by one branch of the government over another. So wala po tayong itinatago. May mga pagkakataon lamang po na yung ibang mga napag-usapan ay hindi dapat isinapupubliko. Sa kabilang dako, wala pang komento si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kaugnay sa pag-alis ni Senator Amy sa alyansa. Ipinaubaya na ng Malacanang sa campaign manager ng alyansa ang usapin hinggil sa pag-alis ng senadora sa senatorial slate ng administrasyon. Mula Malacanang, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Tuloy-tuloy tayo sa mga balita pero sa pagkakataong ito, dadako na ho tayo sa mga pag-uulat ng ating mga himpilan sa iba't ibang sulok ng bansa. Unahin ko dyan sa may bahagi ng Western Visayas, itong umano'y private armed groups at criminal gang ay posible raw gamitin ng mga politiko dyan sa Western Visayas. Mahigpit yang binabantayan ng mga otoridad, partikular na ng Philippine National Police. May balita ang Bombo Radio Iloilo. Patuloy na biniberipika ng pulisya sa Western Visayas ang ulat sa posibleng pagkakaroon ng isang potential private armed group sa rehiyon na maaaring magamit ng ilang kandidato sa darating na 2025 midterm elections.
Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Brigadier General Jack Wangki, Regional Director ng Police Regional Office 6, sinabi nito na patuloy ang kanilang pagmamanmana sa mga grupong sangkot sa kriminalidad sa rehiyon. Aminado rin si Wangki na may mga aktibong criminal groups sa mga nakaraang taon, ngunit nabuwag na mga ito matapos maresto ang kanilang mga miyembro. Dagdag pa niya, wala pa silang natatanggap na ulat kaugnay sa aktual na pagkakaroon ng isang private armed group sa rehiyon. Gayunpaman, inamin ni Wangki na may mga impormasyon sila natanggap ukol sa ilang kandidato na umano'y nakikipag-ugnayan sa private armed groups. Dahil dito, isa sa ilalim sa masusing verification at validation ng intelligence unit ang naturang ulat. Sa Panay, we don't have monitored criminal gangs, no? But these are all disbanded with the neutralization or arrest of a lot of their members, especially lang ang mga leaders. But for now, wala monitor ng mga existing criminal gangs. As to potential private armed groups, continuous monitoring na. But for now, as of this time, wala pa siyang report nga there is an existence of private armed groups. No? Si Police Brigadier General Jack Wangki para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada para sa number 1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Samantala, ang lokal na pamahalaan ng Valencia sa Negros Oriental magkapatupad ho ng mas mahigpit na ordinansa laban sa illegal trickers kasunod ng pagkawala ng ilang araw ng itohong 6 na foreign national. Alamin natin ang buong detalye, may balita dyan ng Star FM Cebu. Magpapatupad ng maigpit na ordinansa ang lokal na pamahalaan ng Valencia Negros Oriental laban sa mga illegal trackers na nagbabalak puntahan ang Mount Talinis Ecotourism Park. Ito'y kasunod ng pagaligaw sa bulubunduking bahagi ng nasabing Eco Park ang 6 na mga foreign nationals na nag-trekking noong nakarang Miyerkules at nasagip makalipas ng ilang araw. Ayon pa sa Municipal Tourism Office, na 2 lamang ang entry points na parehong sakop ng bayan, kabilang ang Barangay Apolong, Limot Tacna at sa Barangay Puhagan. Batay sa ordinansa na naturang opisina na dapat umano magparehistro at kumuha ng permit mula sa Local Tourism Office ang sino mang papasok sa entry points ng nasabing Eco Park. Kinakailangan din umano ng mga trekkers na magbayad ng mga accredited tour guides upang maiwasang maligaw. Napaulat kasi na sa halip na sa itinalagang entry points ay dumaan ang 6 na foreign nationals sa Sitio Lunas sa Barangay Malabo patungong Balinsa Sayaw Twin Lakes na nagresulta ng pagkakahiwa-hiwalay ng mga ito. Sa eksklusibong panayam naman ng Star FM Cebu kay Police Captain Donico Angeles, Office in Charge ng Valencia Municipal Police Station, kinumpirma nito na hindi dumaan sa tamang proseso ang naturang mga dayuhan upang ikasa ang trekking. Payo pa ni Angeles sa lahat ng nagbabalak mag-trekking sa nasabing bayan na para maging legal ang gagawing aktibidad ay sumunod na lamang sa pagkuha ng permit sa Local Tourism Office at isumite ang mga kinakailangan dokumento upang mabigyan ng wastong guidelines at tour guides. Dapat talaga ma'am, kung ganitong hindi naman po pinagbabawal yun ma'am. Ano lang natin ma'am, yung dumaan sa tamang proseso ma'am. Mag-coordinate sa mga LGU, kung sino man yung authorized na na opisina, mag-coordinate sila. At least, ma-providean sila ng mag-guide sa kanila ma'am. Para hindi na po maulit yung mga ganitong pangyayari ma'am. Kasi napakalaking talaga nito ma'am, problema. Tsaka ito, maraming opisina talaga yung magtulong-tulong pag may mangyaring ganitong insidente mo. Mula rito sa ng Cebu, Star DJ Kylie Cristal nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kung may mga pro-Duterte groups na may mga kanya-kanyang aktibidad, eto naman yung Duterte Panagutin group naman. Diyan sa bahagi ng Europe ay idaraos daw yung kanilang pagkilos kasabay ng kaarawan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa 10 lugar sa Europa. Alamin pa natin ang iba pang mga update. May balita ang Bombo Radio Kawayan. Sasalubungin ng Duterte Panagutin Europe Campaign Network ang pagdiriwang ng kaarawan ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa ika-28 ng Marso
Ang alyansa ay binubuo ng mga progresibong grupong manghihinga, mga individual na magkakaisa sa panawagang panagutin ang dating Pangulo dahil sa kanyang madugong war on drugs. Kasabay nilang maglulunsad ng Duterte Panagutin Europe Campaign Network ang 10 nilang national network kabilang ang Austria, Belgium, France, Germany, Italy, Norway, Spain, Switzerland, United Kingdom at the Netherlands. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Leon Jimenez, ang coordinator ng Bayan Europe, sinabi niya na nananatili pa rin namang mapayapa ang mga kaganapan sa the Netherlands kahit may mga kaliwat kanan na pagkilos ng mga pro at anti-Duterte. Anya, hindi nagbabago ang kanilang posisyon na panawagan ng hustisya para sa mga biktima ng war on drugs. Gayon din ang panawagan na muling bumalik ang Pilipinas sa Rome Statute. Kung totooan niya ang intensyon ng Marcos administration ay dapat magipagtulungan ito sa International Criminal Court at bumalik bilang miyembro nito. Samantala, itinuturing ng Bayan Europe ang ginawang zero remittance fee ng mga taga-suportang OFW ng dating Pangulo bilang kalapas-tanganan sa kolektibong aksyon ng mga migrante. Isa itong pagbabaluktot sa layunin ng Zero Remittance Campaign na sana ay magsulong ng positibong pagbabago para sa kaginawaan para sa mga Pilipino. Panawagan nila ngayon sa kapwa mga Pilipino na bago gawin ito ay alalahanin ang kahirapan na nararanasan ngayon sa bansa dahil sa pamamalakad ng Marcos administration. Sana anya ay wag sa alang-alang ang kanilang pamilyang nasa Pilipinas para lamang sa isang lider na umabuso sa kapangyarihan at pagpatay sa libo-libong individual. Panawagan natin sa lahat ng mga kababayan nating Pilipino dito man sa labas ng bansa o dyan sa ating mahal na bansang Pilipinas, habang mag-celebrate ng birthday niya, si Duterte, alalahanin natin ang mga biktima ng kanyang madugong drug war at iba pang mga forma ng extrajudicial killings na hindi na makakaranas o hindi na makaka-celebrate ng kanilang birthday at ano ang nararamdaman ng mga kapamilya nilang kanilang iniwan. Yan ang ulat mula sa impila ng Bombo Radio Kawayan. Para sa Bombo Network News, Bombo Angelica Morales. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Samantala, ito naman mga overseas Filipino workers sa The Hague, Netherlands, sabay suportado ang pinaplanong zero remittance sa protest kasunod ng pagkakaaresto nga kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Alamin natin ang buong detalye, may balita dyan ng Bombo Radio ni Gaspi. Suportado ng mga overseas Filipino workers sa the Netherlands ang pinaplanong zero remittance sa protest kasunod ng pagkakaaresto kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Matatandaan na plano ng ilang grupo sa Europa, partikular na ang maisog Croatia na ilunsad ang Zero Remittance Week na magsisimula sa Marso 28 hanggang Abril 4 ngayong taon na. Ayon kay Bombo International News Correspondent Luigi Roa, na simula nang sumali ito sa rally ni VP Sara nung nakarang linggo, inendorso na ang pagsasagawa ng nasabing protesta para ikondena ang pagkakaaresto sa dating presidente ng Pilipinas. Ngunit paglilinaw niya na hindi si VP Sara ang nagpasimuno ng protesta kundi ang nag-organisa na Duterte supporter na taga Paris. Kung siya umano ang tatanungin, walang problema sa kanya na hindi siya magpadala sa kanyang pamilya sa Pilipinas sa loob ng nasabing mga araw. Gusto nila Roa na makiisa sa protesta dahil dapat ay makauwi na ang dating presidente sa Pilipinas at dito harapin ang kanyang mga kaso at hindi sa the Netherlands. Sa akin, sangayon po ako at wala akong problema sa akin kung hindi ako magpadala sa Pilipinas sa March 20, 29, 30, 31 o kahit next month. Kaya para makita ng mga gobyerno natin na dapat si Tatay Digong ay uwi na sa Pilipinas. Doon siya ikakaso, hindi dito sa Netherlands kababayan. Mula dito sa impila ng Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo Eugene Rocha nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo. Ito namang pahayag ni Vice President Sara Duterte na posibleng matulad kay dating Senador Ninoy Aquino Jr. ang kanyang ama kapag umuwi ito sa Pilipinas, abay imposibleng mangyari ayon sa isang constitutional lawyer. Alamin natin kung bakit sa pag-uulat, Bombo Radio Dagupan.
Imposibleng mangyari umano ang naging pahayag ni Vice President Sara Duterte na posibleng matulad kay dating Senator Benigno Ninoy Aquino Jr. ang kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte kapag umuwi ito sa Pilipinas. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Dagupan kay Atty. Joseph Manuel Serra, constitutional lawyer, sinabi nito na malabong mangyari ang naging pahayag ng bise na may halintulad sa nangyari sa dating senador noong 1980 kung saan ay pinalaganap bilang isang political assassination dahil wala namang napapabalita at matibay na ebidensya na anumang banta sa buhay ni Duterte. Dito na ipinaliwanag ni Serra na natuto na ang mga tao mula sa kasaysayan at sa kabila ng mga isyu at batikos laban sa Marcos administration noong panahon, mas lumakas naman ang suporta sa pamilyang Aquino matapos ang asasinasyon na naging sanhi ng isang makasaysayang pagbabago sa bansa. Sa kabilang banda, mahihirapan naman ani ang bise sa paggampan ng kanyang responsibilidad sa bansa, lalo na't may posibilidad na makulong pa ito sa kanyang mga hinaharap na kaso. Partikular na ang panibagong mga questionableng pangalan na nakatanggap ng confidential funds mula yan sa Office of the Vice President na nadiskubre sa Kamara. Samantala, sa kabila naman ng patuloy na pagbabatikos kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., nananatili namang solid ang suporta mula sa mga Ilocano kay Senadora Amy Marcos. Kahit anuman ang gawin niya, kasi kung Ilocandia ay magsusuporta pa rin yan kay Senator Amy Marcos no matter what she would try to do, kasi nung naman siya ng Senate hearing in aid of legislation tungkol sa pag-aresto kay Digong Duterte, it could be seen as a way of winning back yung mga DDS, die-hard Duterte supporters. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Mayra Resida nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kumustahin natin mga kabombo ang bahagi ng New Zealand sapagkat nakapagtalaho doon ng may kalakasang pagyanig kung saan nag-issue pa ang mga eksperto dito sa Pilipinas ng alerto kaugnay doon sa posibleng tsunami, ngunit wala naman hong naitalang gayon. Alamin natin ang update na kalap ng Star FM Iloilo. Niyanig ng 6.8 magnitude na lindol ang katimugang bahagi ng New Zealand. Ang sentro ng lindol ay nasa 160 kilometers mula sa mainland nito. Sa panayam ng Star FM Iloilo kay Tess Peters, Star International correspondent sa New Zealand, sinabi nito na sa kabutiang palad ay wala namang naiulat na pinsala o casualties na dulot ng malakas na lindol. Aniya na wala namang masyadong damages sa mga establishmento sa lugar dahil ang sentro ng lindol ay tumama sa coastal area ng bansa. Napagalaman na ang New Zealand ay nasa hangganan ng dalawang malalaking tectonic plates at madalas na tinatamaan ng lindol taon-taon. Patuloy naman na minomonitor ng mga otoridad ng New Zealand kung ang lindol ay nagdulot ng tsunami na maaaring makaapekto sa bansa. So, walang it's not a populated area like I say, so wala mga buildings din doon, pero because of the extent of the 6.8 ang lakas so syempre maapektuhan yung malapit-lapit na area na may siguro naman mga bahay at saka mga building. So there's no casualty, there's no damage to any of the coastal areas. Para sa Bombo Network News, ito si Star DJ Ronnie, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Manatiling updated sa mga balita at impormasyon, maaari po ninyong subaybayan ang mga paborito ninyong programa kahit na nasa biyahe kayo o kaya naman ay kahit nga nasa labas na ng bansa. Mga kabombo, yung mga nais po ninyong masubaybayan ng mga programa dyan sa Bombo Radio Station sa bahagi ng Mindanao, pwede pa rin ho sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Sa mga Cebuano speaking sa bahagi ng Mindanao, nariyan ang Bombo Radio Davao, Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Radio Butuan at Bombo Radio Jensan. Pero dun sa mga Hiligay non-speaking, nariyan naman ang Bombo Radio Coronadal. Bago tayo magtapos, sama-sama muna tayo manalangin ng Orasyo Impirata for Peace. God, our Heavenly Father,
Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Philippine Standard Time, 1 minuto na nakaligad sa takna sining launa. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto Dri sa UFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Marso 27, tuig 2025. Kagkaroon sa aton sining vote countdown. 46 dias na lang kag 2025 national, local and barm elections na. Sa mga dalaguan kag mga nagapaw na karon nga mga balita sa gyapon, inimulagan nimo ang Korban, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga headlines, trapiko sa syudad sa Iloilo o kunining pagpugok sa dalagan sa trapiko diri sa syudad. May kantana ni sa stage setup sa Iloilo Freedom Grandstand. Kung sa din mahiwaton sining kick-off rally ang Team Uswag. Sa duwa pa or sa dugang pa nga mga balita diri Traffic Transportation Management Office nagpangayo sa paghangop sa publiko sa eksperyensyahan sining pagpugok sa dalagan sa trapiko tubtub buwas gadlaw. Samtang Senator Joel Villanueva ipaimbestigaran man ang ungka flyover kaupod sang Taytay sa Isabela nga narumpag. Training sa mga electoral boards, ining mga manunudlo para iya sa election, matapok na or matakop na subong adlaw. Muni madalagwar mga balita, issues king impormasyon ng main sentro karon. Sa aton sining pagpangalagad sa gihapon sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udo. Imbukada nga report. Latest situation sa palibot sa syudad sa Iloilo sa pagpugok sa dalagan sa trapiko. Ang sitwasyon karon na banwa, ang minimum time kuno halin kami sa distrito sang Haro pakadto diriya sa may downtown area malabot sa 2 ka oras. Check naton ang aton sining koneksyon sa patrol kaupod sa Kanday Bombo Jomar Villa and Bombo Pauline Piliora. Sa sining paghatagman sa latest development or information may kantanan sa sining pagpugok sa trapiko, dalaga sa trapiko, subong iyang adlaw. Check ta si Bombo Jomar una sa patrol. Bombo Jomar, please go ahead.
Philippine Standard Time, 3 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Standby kay Chikaronta ang linya sa aton sinimakopdan ng mga bombo reporters. No, sa pinakauling sitwasyon sa mga kabombo na ito nagapamangkot, Bombo Chama pa downtown area kami, halin kami sa distrito sang Lapas, halin kami sa distrito sang Haro, halin kami sa distrito sa Mandurriao. Kumusta sitwasyon dira sang pagdalagan sa trapiko? Dira sa may downtown area, balikan ta, liwat si Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar, please go ahead. Dismayado ang pila ka motorista sa sining patuman no nga temporary road closure diri sa may area karon sang syudad sang Iloilo, inline ini sa Patigayonon sining kick-off rally no buwas sang ating muswag diri sa may area sang Freedom Grandstand Bumbuchamp. So subong sining adlaw may gin patuman sining road closure diri sa may tubang sang Freedom Grandstand kay may gintukod ini sila nga stage no kung sa dintidra iya maplastar ang mga maupod no sa sining kick-off rally buwas sining adlaw kung sa diin ang area ang ginseraduhan para sa mga motorista. Ang pakadto kag pabalik no sa may area karon sang Muliloni sa tubang sa Freedom Grandstand ang ginseraduhan subot silingon way na makaagi sang salakyan pribado man ang o kun ang papubliko abi no kay usually sinada mga trucking kag mga private vehicle. So ang natabo sinim kay usually sinagalagi da mga dagko sini nga mga truck no mga wing van, mga container van. So ang katabo sini isa sa gidalantaw sini nga nag cause ang traffic halin alas 8 hasta gid mag alas 12 no subong sa likod to amo ang ining portion karon sang corner James Basa kag diri sa may corner sang Guangco lapos diri sa may Muliloni kag amo man diri sa may area karon sang James Basa lapos diri sa may area man diri sang daan Blasining fire station diri sa may syudad sang Iloilo no. So ang senaryo kay ti ang masalakyan halin sa may area sang dalan James Basa pakadto sa may Port San Pedro. So hindi sila diretso makalabay bangod ka may naga-cross no nga salakyan halin sa Muliloni kay ibandra na nagaagi mo no palapos diri sa may Jimbasa kay hindi sila kaagi diri sa may area sang katubang sang Freedom Grandstand no. So isa na sa gidalantaw nga naga-cause karon sang traffic ang pag-cross sa sining mga salakyan kay diri sila nagtingob sa may area na sang Jimbasa going sa may area sang Fort San Pedro. Kung halin ka sa may Capitol, kung halin ka man diri sa may Isnat Jimbasa, ado diri nagapaimbodo ang trapiko sa may daan sining fire station, no, sang Bureau of Fire kag subong iyan na isang posmo palapos diri sa may mismo gid sa main road sang dalan Jimbasa. Ang pabalik kung halin ka sa may Parola pakadto sa may Haro o kung sa may Lapas, no, medyo maluligwa-ligwa ang madamo nga salakyan nakita naton nga doon nagpugok ang pakadto karon sa may Parola Bumbuchamp no ti isa na sa nakita naton nga iban sini naga reklamo bangod nga apektado man no ang ila sini nga biyahe. Isa ganit diri sa pagigangutan naton ang isa di kasi ka driver si Sir Joselito Dadibas 57 anyos ti suno sa tungdan at agore yan 250 lang kunong iya sining income bangod sa traffic situation kay kun why sang traffic dugalabot pagani masobra 200 ang taguri sidi nga pagbiyahe. Dugang pa sa natungdan tani kuno ginhimo lang abing Sabado o kun Domingo why sang klase why sang opisina agod nga malesen no gamay-gamay gawa ang salakyan kag hindi man gawa mapektuhan ang ila sini karon nga biyahe ti suno sa natungdan why man sa may mahimo apisar nga ti amuning ka paang sa panahon grabe ang init ti ginagwantay ilang agod lamang ti may ara sang Inubakal kag ihatag sini sa sining kabataan kay duwa pakbilog ni ang ginapeskwela sini sa Kolehiyo Bumbuchamp. May mga pasahero man sang ating iban nga reklamo pero ti way man sang may mahimo kang iban hindi man maglakat kay init man ang panahon amo nang makita nato ng tanan halos nagasakay gid no sa pampubliko sini nga salakyan Bumbuchamp. Ariblano si Joselito Dadivas sang may interview diri sang Bubo Radio. Apektado nung kay traffic no?
Sa ano dapat sang libutan nila na tani sa Sabado kung Domingo mataning adlaw para hindi maperwisyo sa traffic man ba. Di preyo sa amon la gabiyahe kami. Siyempre ng amon income medyo mahina. Wala kami namon sa amon nga sulupan ni Malay. Mahina kay hindi ka kabalik dayon, no? Oo, hindi ka kabalik, hindi ka dali-dali. Labi pa ko ang mga traffic, mga takpo ka dahil nga truck, regagi sa Karyal. Gagutok. Dahil hindi ko matrapikan kasi nga dalan, pati ang kasinit Oo, hindi halong sa init. Mayroon akong okay na subok mayo kong init, hindi tanto di kasakit. Okay man ti atop sikat mo, no? Why? Dahil siya mo, may na-maintenance ka pa? Okay na kuya, wala pa kuya maintenance siya. Okay. Malino, still strong and healthy? Oo, healthy pa kuya. Okay pa ko. Dali, didal mo na? 57. 57, lapit lang senior, no? Oo, lapit na lang. Puti, amo na yung chimpong mainit na, kabatyaga man? Okay lang, no, batyak man mo, wait tamay mo, kay mo ni pangita ta mo, sikat lang. Kung hindi tanay ay ta ikamon git. Di pasero mo, magreklamo ka? Kung kaysa reklamo man nga, birthday ang traffic hindi ka dali-dali makalabot sa padulungan niya. Di nang traffic, yun ang experience mo ginagit? Diri kita sa downtown Downtown, no? Oo, diri sa Mulye. Para sa may Freedom Grand sa may City Hall. Di pila din income no do, dako ni mo bonbon na? Bonbon na lang bro, ay unot. Laban ni mga gamit. Income, tigado gid. Hina gid. Subong pila na income subong? Way gani room 150 pa lang 50 pesos? Oo, 150 pa lang kung wala traffic, isa labot na puro ta sobra 200 Tagore pala, no? Tagore pala, mga 300 tagore. So, dadibas ang sika driver dari karon pambuchamti ang ining closure do hasta pa ni buwas, no? Ang pagpatigayon sa temporary closure kay ang ila sining event ni do alas 2 buwas sa hapon ang ining kick-off rally dra sa may Iloilo Freedom Grandstand Bambuchamti. Magluwas to sa mga sika driver do halos tanan apektado man ang biyahe sang mga jeep, no? Iban sila ginalagas man ang daan income kung paano nga makabalik dayon kag maka-pick up sang pasahero diri sa may area karon sa syudad sa Iloilo Bambucham. All right. Ini si Bumbo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bumbo Radio Philippines. Basta Radio, Bumbo. 11 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Check ko naman this time si Bombo Paulina Piliora sa iya sining rejoin the report. May kantanan sa sining pagpugok sa dalagan sa trapiko in preparation para iya sa iwaton sining kick-off rally sa Team Uswag. Dira sa may Iloilo Freedom Grandstand. Diyang porsyon sinadrabla kung nahalin ka diri sa may dalan na mapa. Maagi ka diri sa may area sang talatapan sa Department of Trade and Industry, sa talatapan sang Lone District. Mag-turn right kay, hindi ka na pwede ka turn right kay sirado na dira ang porsyon sa Mulye Lune. Sa aton sining mga kabumbo, amo na lang hambal naton sa sitwasyon sang mga karsadahon or dalanon diri sa palibot sa syudad sa Iloilo, no? Nga may mga temporary stalls pa sa ginpamtang sa mga dalanon. Isa mo lang iya ka may tandugon ka lang iya nga porsyon sang dalan di definitely sa aton sini mga kabumbo apektado gid sini ang kadamaan sa mga mayor nga dalanon man diri sa may downtown na area. Check ta si Bombo Paulina Piliora. Bombo Pao sa rejoin the report, please go ahead. Bombo siya magluwas sa mga drivers, mga motorista man diri sa bahin sa syudad sa Iloilo nga apektado man sa ginahiwat o kani batigayon nga road closure diri sa bahin sang Tubang sang Iloilo Freedom Grandstand. Ang apektado man diri sa Bombo Cham ining mga commuters nga halin didto sa may porsyon man sang Haro padulong diri sa may area sa city proper kay mostly diri gid ang mga transactions nila Bombocham kag iban mga estudyante man mga empleyado kag may nakatala na abing pag-oobrahon man diri sa may area sa city proper kag ang iban gani diri Bombocham is wala makahibalo man nga magipatigayon nga road closure that is why natingala man ini sila nga grabe kahinay man ang dalagan sa traffic kung ara ikaw sa tunga sang dalan kag ang silindigan ni Bombo Jomar nga madamo man sang drivers nga nagareklamo
kaga pila man ka mga dalagko nga salakyan nag-agi na diri sa may bahin sa GM Basa kaga mapa Bombocham kag nagpugok sa siniman nga mga tinion kag hinaman halin sang aga Bombocham bungod man sa gin set up nga stage dara sa may Iloilo Freedom Grandstand. Sa aton diri gin pakigangutan si Jenny Matias, pasahero ni siya Bombocham kaga may nakatalana man nga transaksyon diri sa may area sang city proper iya diri gin pahayag nga madamo sila nga na-stuck nga sa traffic man abing nga mga pasahero kay kagina plano diri niya nga alas 8 pa lang halin dito sa may Haro mapadulong diri sa may city proper ginabulubanta niya makaabot siya bi alas 9 Bombocham given nga ang iban mga empleyado estudyante gin-expect na gid man nga medyo traffic no sa dalan halin dito sa may Haro pa kadto diri sa area sa city proper apang wala niya gina antisipar ginabi Bombocham nga amo gito kahinay sang dalagan sang trapiko magluwas dira kay tuman ka init sang tiyempo Bombocham ang usbong balas ang init makita mo do nagabaga-bagaing dalan diri sa mga mayor nga dalanon diri man sa area sang Iloilo City. So kapareho sa iya nga may edad na abi Bombocham kag sunod diri siya naga-super pa ini siya sang high blood pressure Bombocham ti sa iya nga mabulad pa bi sa init ma-stuck pa abi sa traffic sang madugay-dugay Bombocham tuman kabudlay para sa iya kag especially kung isa lang sa nga naga-travel Bombocham hindi man siya maka-find abi comfort nga pareho sang iban ti mas pilion bi nga mag-taxi agud nga ma-airconan man may iban nga ti sakay abi sa modernized bus ining si Ma'am Jenny Matias kagina nagsakay lang ini siya sa may traditional jeepney man which is nga gusto mo man nga amo na makasakay kay ti makasave sang bisan pila lang ka pesos apang kay ti open kag masakit ang usbong sang init kung ang lakat sang traffic Bombocham do pila lang ka minutos mauntat naman tapos pahinay ang pamat-amat lang bala ang lakat man sa mga salakyan padulong dire sa may area sa city proper bangod man sa nasambit nga road closure. Susunod diri sa iya, halin alas 8 dito sa may area sang Haro, kung diin siya naghalin, nakaabot di siya Bombocham mga alas 10 no. Pasado alas 10 na nakaabot diri man sa bahin sa syudad sa Iloilo. So supposed to be tani inugpulay niya na ni alas 10. Bago pa lang siya kaabot diri sa bahin man sa Iloilo City. So parehas ni nga mga sitwasyon do wala siya idea nga gusto niya man tani mahatagan man sang bisan gamay lang man nga mga solusyon abi bangod pareho sa iya nga mga ordinaryo lang man abi nga Ilonggo sila ya ang kakaipit man abi sa sitwasyon Bombocham hindi nga pareho sa iba niya may option sila ya may choice sila kung maka-find sila abi comfort samtang naga-travel ti siya ya pareho ni kay Jenny Matias nga mangayo man lang kung tani diri sang bulig sa bahin sa Iloilo City maapektuhan man abi kung may gamay lang abi nga pagalain man no traffic routing man road closure diri sa bahin sa Iloilo City Bombocham. Pabati bala naton ato nang interview kay Jenny Matias pasahero Bombocham. Traffic halin sa Haro pakadto di sa city makadto kundi mangayo ko bulig kay kong jam 2 ka oras ang akon nga sakay sa no grabe gid ang traffic to hindi na ginagwantan sa pang traffic ya. Anong pala oras ka to halin na dito sa may Haro pag nakalabot ka diri sa city proper? Alas 8 pa naghalin ako de. Pag abot ko di 10:30 ko di nag-abot. Serte pa ka init? Init pa, na-blood pa ko daan. Ano sakyan mo? Haros Pio. Jeep ang tradisyonal. Hindi, ang ano lang yung ordinary lang Haros Pio. Ang usbong sa init? Oo, grabe ang usbong. Hindi magkwantahan na paano na lang naman. Tani tagaan ginisang solusyon para nga ang mga tao bala hindi man mahulaan di magkadkod sa Iloilo. So bali may traffic routing bangod sa Patigayon noon sa preparation sa rally ko. Okay, may ara gali. Waay mo kabalo. Golpiada lang yung tingalang tanan nga mga pasahero sa sulod sang jeep nagareklamo nga ang kadugay gitaw. Do hindi man amuni, do hindi ordinaryo. So bali ano gulat ko po? Gaulat pangayo ko bulig sa hospital bill sa kay Kong Jam. Okay. So bali the first time nga daw mo So first time ko pa lang yang natabo nga mo siniklawi gid. Di pwede mo man siguro makatakad? Kalayo-layo, haro pa kadto di ba? Init pa? Mainit pa ya. Hindi lang init okay Okay. Siguro mainit. Piladaan subong gurong heat index. Di makaya sang lawas mo niya.
Di ba siguro, ano? Taxi, pili ka mag-taxi, ano? Damo kwarta mo eh. Pag gamay kwarta mo, hindi ka kakaya sa taxi. Kapigado daan subong sa panahon. Kaya what yun na, subong adlaw? Awat gid eh. Ano, banta mo tani kung oras yung makabot ka diri tani sa opisina? Tani mga ano eh, kung 8 ko to, mga 9. Ari na ko di tani eh, sama lang ka oras ko. Pero subong niya 10:30, ari pa ko di ako niya. Tani nagpulik mo na ni Oo, gani man. Sige ah. Matias, Base mambal niya mga supporters ang uswag natural na mareklamo siya kay dito sa mga iyo sa bulig kay sa opisina ni Congresswoman Jam Ronda Bumbo Paulen. Una pa lang yung bumbot siya, mantis na kita. Kag even bisan mga darabi sa may area, kung makita mo, kay nakastop man kaginang mga pila ka mga tricycle drivers, mga pasahero, bumbot siya, nahapitan bala naton, kay nagauntat, na stock. Bisan sino man lang bumbot siya, reklamo, kay iban wala kabalo, gid man nga may rally nga pati gayon nun, wala niya sa, ang pahayag sa political colors, kundi bumbaga, bumbot siya, bilang isa man kay Ilonggo, nga may transaksyon nga pagabuhaton man ati sa kainit balasang tiyempo ti madugayan o kung madugay-dugayan pa ikaw sa tunga sang dalan parehas ni sa may mga masakit bala sa mga senior citizens na bala bombotsyam kag mga estudyante man. Aha. Mayo-mayo na lang ni kay ang iban nga mga bulutuan natapos ang ila sining klase mga estudyante gamay na lang nga nagabalik ka nagapractice sa ila sining recognition activities. Kung may klase pa ni ba usos Maria Kagusep may mga kuntani may mga pulupunto man ang iban pero ti hulaton ta pamangkuton ta ang samahin karon sa city government nga may preparation kag may day of activity ino mga duwagin kadlaw may igo sining amuning sitwasyon diri sa mga mayor nga dalanon sa syudad sa Iloilo. Exactly, Bombotsyam, kay kagina aga pa. Sirado naman ang dalan. Abigani naton kay tungod lang kay rush hour nagapakadto sa eskwelahan sa Olobrahan. Apang kay may ang iban nga wala kabalo miara gali sang road closure. So, mostly to dito na sampid Bombo Jomar nga sa mga intersection gid bala nagakat bala sang tayuyon nga lakat man sa trapiko bangod matiyog o kun mangita bala sang alagyan Bombotsyam kay nasiradaan ang dalan dira sa may tubang sa Freedom Grandstand. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Piliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Paulina Piliora sa imo siniiyang report. Ang Traffic Transportation Management Office nagapangayo diri sang paghangop sa publiko sa sining pagpugo karon sang dalagan sang trapiko. Isabahin sang TTMO ginahimo man kuno nila ang tanan para nga maariglar kag mamanage sang gusto ang flow sang dalagan sang traffic diri sa syudad. Check ta bala si Bombo Angel Tan. Bombo Angel, please go ahead. ...21 after 1 o'clock sa hapon sa Bombohanay sa Udto. Standby, balikan ta ang linya ni Bombo Angel Tan. Okay na siya, Bombo Chris? Okay, Bombo Angel, please go ahead. Philippine Standard Time, 22 minutos. Okay na gina? Okay na siya? Standby diri sa aton sining pagpangalagad i-check naton ang linya sa aton sining mga Bombo reporters diri markon sa aton sining palatuntunan. Okay, sige. Ara na. All right. Standby check ta para nga tayo yun ang aton sining pagplastar sa balita. Bombo Angel, please go ahead. Diri sang paghangop kag pagintindi ang Traffic and Transportation Management Office sa publiko bangod man abi sa gaka-eksperyensyahan nila subong nga sitwasyon sa traffic diri sa bahin sang Iloilo City proper. Sa aton diri pagbakigangot man kay retired Colonel Darko Garbanzos ang head sang nasambit nga opisina yagin pahayag nga amo gid man na ang ilo observation once abi nga atubang sang Freedom Grandstand na ang pagasiraduhan Bombotyam para sa pila abi ka mga aktibidad just like amo ni siya ang
ang rally sang isa ka political party nga patigayunon buwas nga adlaw. Sunod diri kay Sir Garbanzos nga ang ila diri nga ginaubraman nga traffic management is ang pag-deployment sa mga tawo. Ginakuha nila ang iba niya ara dito sa ibang areas nga medyo matulutawhay kag ginaplastar nila diri sa bahin sang city proper area. Kag ti gina-expectar gid mamobot siyam ang moderate to heavy traffic. Kay ti ang mga dalagko nga truck na supposedly ginaahimo nga alternative route ang Molyeluni area o kung ang tubang sang Iloilo Freedom Grandstand so dito sa may Fort San Pedro, wala sila sang iba nga choice kundi paglabot nila diri o kung paglabot sa may Molyeluni area, liko sila sa may Peralta ayon ni area kag lusot diri sa may kilid sang City Hall kumbaga la route gid sang city proper nga area ang agyan sa mga dalagko nga jeep o ang mga salakyan Bombotsyam plus ang public utility vehicle pa kag mga private nga salakyan kag tiyo mo to ganing hambal kay na sang isa sa mga na-interview naton nga ang oras ang iya nga travel halin sa may Haro area pakadto diri sa may downtown area supposedly mga dalagan Bombotsyam mga let's just say mga 30 minutes maximum na siya pero subungan ng adlaw naglabot sa halos duha gid ini siya ka oras gin kumpirma man diri sang TTMO nga ginapaabot nila ang halos or like more or less nga 35,000 ka mga supporters ang magapadulong buwas nga adlaw. Ti ang ruta diri Bombotsyam open pa ni siya ang Molyeluni area and then right turn lang sila pakadto diri sa city proper area pero buwas nga adlaw sarado gid ini siya halin sa may area sang Quirino Bridge pakadto sa may Freedom Grandstand amo na siya ka laba or kadako ang area nga saraduhon para sa mga motorista naton kag sa mga kabombo naton nga nagatuyo pagid magbiyahe and then 4 PM maga-start ini ang full closure sang nasambit abing area pakadto sa may Freedom Grandstand para sa patigayunon nga rally halin 4 PM or around 5 PM tubtob at 12 midnight na Bombotsyam. Pamatian ta balang kabahin diri sa nangin pahayag man ni retired Colonel Darico Garbanzos sa atong interview. Sa amon nga assessment ginano every time may close gani naton ang atubang sang Freedom Grandstand no which is amo gina ang aton nga main artery ang aton trucks ang mga nag-alin sa waterfront areas no sa aton nga mga port may congestion gid nga mga tabo no ang impact na amo ning SNART amo na ang General Luna amo ni ang portion sang Imbasa no kay naga-converge ang mga salakyan dira kay hindi na makaagi sa may Molyeluni no. The same time ang mga salakyan nga nagalin man sa Molyeluni pag-abot dira sa Buangco, Aldiguer, Peralta no and Arsenal naga-right turn may ang alin naman sa Imbasa naga-left turn no kag nag-usar sina. So expectedly amo nang impact niya because nga na-close naton ang atubang sang Freedom Grandstand. Na-close na part na sang gin-request nga ordinansa that is the ingress no sang mga materials nga usaron dira sa stage para ina sa uswag kick-off rally nga pagahiwaton ba. Ti subong no amo na nga tubang sang Freedom Grandstand until na inabuas aga pero after lunch no ang closure nato no from Quirino Bridge hasta nagididra sa Freedom Grandstand. So meaning from Quirino Bridge Molyeluni until sa Freedom Grandstand may total closure na kita as approved by regulation ordinance. Naganugi kami, nagapangayo kami sang dispensa. Okay. Ini temporary man lang ini because ang mga aktibidades nga gina-accommodate kag covered ba nila isang regulation ordinance sa tanan nga mga motorista sa subong kung magpa-downtown area ka mo, city proper, ma-expect kita sang heavy to moderate traffic situation, particularly ang aton nga General Luna, SNART, kag ang Imbasa because of the closure ini sang portion sang Molyeluni nga nagatubang sa Freedom Grandstand. Okay. Kaya pangayo kami sa inyo pag-intindi kag malaba nga pasensya. Oo. Bombotsyam na patan sa mga kabombo naton si retired Colonel Darico Garbanzos ang head sa Traffic and Transportation Management Office sa bahin sa Iloilo City Government. All right.
kada idugang talang nga balita diri man sa bahin sa Iloilo City Hall nag-abot subong diri nga adlaw si Senate Majority Leader Senador Balikan ko lang na siguro, Jel. Balikan ko lang na siya. Ini si Bombo Angel Pichilgertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat, Bombo Angel Tan. Nabalaan naman gali ni Sir Garbanzos nga kung saradhan ang Iloilo Freedom Grandstand area, may congestion gid nga matabo. Tani before pa man nagpangita sang iban sini nga mga medyos posibles. Di ba? Para nga bisan pa paano hindi amo sina ka usad pagong or kahinay sang paghulag sang salakyan. Diri iya sa may city proper area. Mayor nga ginapadulungan sang mga tao sa tagsa ka batag adlaw bangod nga majority sang mga talatapan sang gobyerno nahamtang sa city proper area. Traffic and Transportation Management. Pero sinigid lamang ang mga ginutlo sang tsimpo sa may corner J. Embasa nagapinagustuhan ay dira. Lusot, tabok ang mga salakyan kay wala sang nagamanage sang pagpugok sang dalagan sang trapiko. Sa aton sini nga mga kabumbo. Tikon tani na-identify ta naman kag amuning area nga pinakamalapit dira sa may area sang Freedom Grandstand kung tani ginpabutangan ta na diri sang taga-Traffic and Transportation Management Office sa pag-manage sa pagdiliher sang dalagan sang trapiko. Hindi ko mahangpan sa aton sini nga mga kauturan kay nabalaan naman gali nga daan sang chief sang Traffic and Transportation Management Office nga pananglitan isirado ang porsyon dira sa may Iloilo Freedom Grandstand mapugok kidayon ang dalagan sang trapiko. May ginaano diraaw nga kinahanglan tagid isarado kuno temporaryo. There were times sa aton sini nga mga kabumbo nga may mga gin-construct man dira nga stage, may mga gin-put up dira nga kun ano man dira iya, pero sa gihapon ginhatagan sa kay gayunan nga makaagi, why subong nga ginsarado gid? Sa aton sini nga mga kabumbo. Reklamo na ini sa mga pumuluyo, hindi iniya reklamo sang konsanday sinolang natabuan lang to nga isa sa mga na-interview. Subong niyang schedule yung mga ayo to sang tawag si gani bulig sa talatapan sang kongresista. Pero ako nagapati nga bisa ng mga supporter pasubong sang team Uswag ang nagakulumuron man. Ugaling hindi lang sila makakumod, hindi lang sila iya makapalayag sa ila kulumuron, kay basi ko malitruko sila. Sa aton sini nga mga kabumbo, may mga nagakaigo sini nga talatapan, unit, division sa city government nga pwede gid kung tani ma-maximize
agod iya nga plastar kag magiya sa mga motorista, agod nga hindi magpugok ang dalagan sa trapiko. Oh? Kagdugang pagid sini ang prior information dissemination. Oh. Sa aton sini nga mga kauturan, mambal kaabi nga ti nakapost naman kami sa amon Facebook page. Ti hindi man niya tanan sini banwa. Oh? Nga mayara sang social media account ang adlaw-adlaw ma-check lang sa page sang Traffic Transportation and Management Office. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ambot ko silingon is that nga ti take time man kung tani. No? Kay ti, basta mga amo sini nga information dissemination, why manigani iya bayad? In the name of public service. Ma-disseminate mayo nato ng information nga amo sini gali banwa, amo sini may patigayunon kami, may amo sina. Oh? Mayor Jerry Treña, sir, kadamo sang ginaswelduhan mo dira nga tawo sa city government. Isalig lang nila iya sa social media posting. Hindi malikop sa pulo-post sa social media ang pagpalapnag sang mensahe nga mayara sa mga pagahimuon sini nga rerouting, road closure, so on and so forth. Ti anong natuga sini karon ti damo sang napiktuhan. And I do believe apektado man ang mga empleyado dira sa may Iloilo City Hall. Oh. Ang punto sina diri banwa nga ti natumod na gali naton, natumod na sang titi mo, TTMO mo. Traffic Transportation Management Office. Natumod na gali nila nga kung pananglitan ang area dira sa may Mulyilone nga ara masakupan sa Freedom Grandstand kung saraduhon pugok ginang dalagan sang trapiko. Oh. That is why nga nasiling ko ti balaan ta naman gali nga mo sining sitwasyon. Waay gid sang mga medyos posibles nga ginpatigayon sa aton sini mga kabumbo. Kung may mga intersection man subong nga wala sang tawo from the Transportation and the Traffic Management Office, ti tawo man lang na sila. Gabatsyag man na sila sang init. Subong pa nga nagatagi ti ang init. Ti maintindihan ina naton. No? Kung nagapangayo si Sir Garbanzos sang pasensya kag paghangop sa pumuluyo, insindihan ina naton. Pero hindi naton maintindihan kay na-identify na gali naton nga pananglitan sa radhanang area sang Mulyilone malapit sa Freedom Grandstand, mapugok kinang dalagan sa trapiko, waay nagid sang ader pa iya nga mga pamaagi or medyos posibles sa kadugayon sang pagpatigayon sang mga hilikoton dira. Sa madumduman lang naton, iniro, dinagyang. Oh? May Chinese New Year pa? May sinamba sa rigata pa? Oh. May mga ginpatigayon sini nga mga aktibidades pa nga hindi ko na tandaan pa kung sinutong nagapamuno, but ang punto sina dira banwa, pila na ka mga dalagko nga mga event ang ginpatigayon dira iya sa may Iloilo Freedom Grandstand, wala gid iya malabutan sang utok.
sa mga tao nga in charge para magpangita sang pamaagi or alternate route sa aton sini mga kauturan? Kagang madala lang, kagang masarangan lang, among pagpangayo sa nga paghangop, pagpasinsya, kay temporaryo man lang ni. Temporaryo, pero makasarang nga makatuga sang permanente nga halit. Pahilayo lang. Sa sobra kainit sang tsimpo subong, ang iban siniya nga nagasakay sa mga traditional jeepney, nagasakay sa tricycle, kaya mo lang na masarangan nila, hindi sila yung maka-afford nga magsakay sa taxi, sa kampyon kagwapo nga mga salakyan nga aircon. Pailayo lang, base kon maigo sila sang heat stroke. Oh? Temporary gani, pero posible makatuga sang permanente nga halit. Oh? So nagapanawagan kita. Oh, nagapanawagan kita kadamo-damo dira sang mga empleyado sa City Hall. Oh? May Public Order Safety Office, may may Transportation and Traffic Management Office. No? Ano pa gid? Oh. Tikon ikapital talang nga may regulation ordinance man definitely ipasar sini nila bangod kiti ang mga konsyal amo na malamburdahi na sa Birnis. Sinong chairman sang Transportation Committee? City Councilor Sedfrey Cabaluna? Oh. Did you take time, Councilor Cabaluna, sir, nga mag-istorya kag i-discuss mo ini? Sa kay Sir Garbanzos? Nga kung ano pang mga medyos posibles? Kung may mga alternate route pa dira nga sarang magyan? Ulihi na galing mapinsaran ang interes sang pumuluyo kung magreklamo na. 40 minutos sa kaligan sa takna ang launa. Pagbalik naton banwa dugang pagin mga balita kaga impormasyon diri sa Bumbuanay Sudto. Istoryanta dugang dire sa aton sining mga kabumbo ang report naman iya ni Bombo Angel Tan. Balikan ta to si Bombo Angel Tan kay si Senator Villanueva paimbestigahan niya kung ungka flyover kaupod sang tulay ni Bla or taytay sa may Isabela to nga narumpag kag training sa mga electoral boards, no? Ining mga manunudlo para sa eleksyon matakop na subong adlaw. Balikan ta mga dalakuan pang mga balita pagkatapos gilamang sa pila ka importante nga mga pahibalo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for March 23 to 29, 2025. Isa na naman kagabi ang mapunan sang paborito nyo nga mga rock songs kag madamo pang iban ang mangininyo
sa concert at the Plaza. Kaupod ang Bini Band sa Marso 29, Sabado, umpisa alas 6 ng gabi. Sa tion si musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iba na ikaparaffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Marso 30, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa El Puente or The Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa alas 10 sang aga, isa ka oras bago mag-umpisa ang misa, those who would like to avail of the sacrament of reconciliation or confession are welcome. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid sang serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pag sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nakakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon ilabi na kun mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga magamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Kunyara ikaw sa simbahan, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct bangod lugar ini sa pagtuo. Sa sulod sing simbahan, makita ng mga tawo nga malinong bangod sa pagtahod sa sagrado nga lugar kag sa iban nga tawo nga nagasimba.
Yari ang dapat himuon kung magpadulong o kung yara sa sulod sing simbahan. Magsuksok sang formal nga bayo kung magsimba. Likawan nga mangin kaswal o kung magsuksok sang revealing nga bayo. Magpadulong sa simbahan antes mag-umpisa ang misa bilang pagpakita sang respeto. Apang kung late na ang imo pag-abot, magsulod sa simbahan sang malinong kag magpangita sang pulungkuan nga wala sa may nagkakatublag nga iban. Mangin mahipos o kung sa maghambal sa manubo lang nga tono sa sulod sang simbahan. Hindi pagdisturbo ng ibang nga tao pinaagi sa pagchismis o kung paggamit ng cellphone. Magupod sa pagpangamuyo kag pagkanta. Apang kung hindi ikaw pamilyar, magtindog kag magpungko sang malinong kag sundon ang flow sang misa lakip ng pagduko kag pagluhod kung kinahanglanon. Magpamati sa seremonya sang pare o kung pastor. Hindi pagsabada ang imuupod, ilabi na kung padayon ang misa. Magpakita sang respeto sa pari, altar servers kay iban pang miyembro sang simbahan. Masami siguruhon nga naka-silent mode o kung naka-turn off ang imo cellphone antes magsulod sa simbahan. Agud malikawan ang distractions. Likawan ang pag-test o kung pag-browse sa internet samtang nagamisa. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun kay isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo kun sipon. 50 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balikan talin niya ni Bombo Angel Tan. May kantanan sa sining tuyo nga pagpaimbestigar ni Senator Joel Villanueva sa Ungka flyover kaupod sang taytay dito sa may Isabela nga na Rosdak. Sa aton sini nga mga kabombo, check ta bala balikan tali niya ni Bombo Angel. Gel, please come back. Bombo Cham paimbestigaran man sang Senate Majority Floor Leader sang Senado ang nagakatabo or ang ining sitwasyon man sang Ungka flyover kaupod sang tulay sa bahin sang Isabela nga matandaan nga narumpag sa aton diri pagpakigangot man kay Senator Joel Villanueva iya ginpahayag Bombo Cham nga nabatian niya ining issue sang Ungka flyover kay kahapon nga adlaw gintakal sa Senate hearing ining sitwasyon bala sang sining narumpag sa may bahin sang Isabela tubla Bombo Cham nga wala pa gani nagamit ang sa may area sang Kabagan, Santa Maria Bridge sa bahin sa Isabela nga wala pa gani nagamit, nag-collapse na. Sunod diri kay Senator Villanueva, hindi ni insyakto nga ang gobyerno pa ang nagabayad sang retrofitting sang sining mga tulay, especially ini kuno kabahin man diri ang iya sang Ungka flyover kay isad madumduman niya sa area sang Bohol Tuya sang may nag-uba nga tulay ang kontraktor to ang ginpasabat pero diri iya kuno sa bahin sang Isabela nga 320 million pesos para lang sa retrofitting. And then diri man sa Ungka flyover ang gobyerno man ang masabat na kuntani makadto pa ni sa pumuluyo kuno ang kwarta kuntani ibalabong Botcham. Kagti with this one para sa iya nagapati ini siya nga dapat imbestigaran kag dapat mangin accountable man gani kuno especially abi ang DPWH or even abi ang local government unit once nga mapamatud-an sa investigasyon nga hiwaton nga may mga salaman sila sa amo sini nga mga kapaltahan kay ti sa ila kuno sa definition sang DPWH ang pagpatigayon sang retrofitting balabong Botcham sang mga tulay dapat after sang 40 years nga gingamit na ang mga tulay pero tiyang sitwasyon iya wala pa nagamit o kung hindi pa fully operational ginaobra na or ginapatigayon na ang retrofitting bangod sa hindi maayo nga quality sang mga tulay Botcham. Pamatian tabalang kabahin diri sang nangin pahayag man ni Senator Joel Villanueva sa atong interview. Sa Senado kahapon nandun po tayo, inimbestigahan natin yung pagbagsak ng
Kabagan Santa Maria Bridge doon sa Isabela at kung paano natin matutulungan yung ating mga kababayan na maging safe sila at itong mga proyekto ng pamahalaan hindi pa nagagamit, bumagsak na agad at retrofitting 390 million, that's about 1/3 of the total 1.2 billion pesos. Can you imagine that? And I asked the DPWH yesterday, is it a usual practice na yung retrofitting dapat ginagamit na bago i-retrofit? In fact, dun sa definition ng DPWH, 40 years ang isang bridge bago talagang ma-depreciate, etc. Diba? Totally depreciated. Ito, hindi pa nagagamit, ni-retrofit na. So, ang sagot ng Secretary ng DPWH, this is highly unusual. So, ito yung nakikita natin na dahilan kung bakit tayo very passionate, no? Kasama sa investigator, sir, yung flyover na Well, I actually mentioned yesterday, yung sa UNCA ba yan? I actually mentioned about it because it's embarrassing, no? These projects of the government. And I told DPWH they will give me a report come April, I forgot the dates, no? But yung mga reports, and we wanted to find out ano ba policy natin. Bakit mo, like for example what happened in Isabela, inopen mo to public consumption, tapos hindi mo pala na-check pa. Doon sa Bohol, if you recall, may mga namatay po doon. Bumagsak, but that's like 70-year-old bridge, di ba? Doon sa Panguil Bay, sa may Mindanao area, noong nagkaroon ng sira yun, ang contractor ay pinressure at pinorse na bayaran ito. Itong sa Isabela, hindi. Gobyerno nagbayad. 390 million, but 400 million. Our taxpayers' money, di ba? So why would you do that? Retrofitting, hindi pa natatapos. Tapos gobyerno ulit magbabayad. I heard dito sa Iloilo, parang magbabayad ulit ang gobyerno ulit ang magbabayad, di ba? So that's something. I mean, again, I don't have any beef against anyone, any contractor, or any Tom, Dick, or Harry. It's just that we have to make them accountable. Everyone must be accountable. Public officials, contractors, even the local government units should be accountable. Diba? Tingnan natin paano natin mapapanagot. Yan ang kapangyarihan ng bawat mamamayang Pilipino. Panagutin ng bawat isa na ini-elect natin, ang mga pinapasweldohan natin ng ating mga buwis. Bombo Cham nabatan sa mga kabombo naton ang statement man ni Senator Joel Villanueva sa nga interview. Alright. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Maniniwala lang ako, Senator Villanueva, kung napaimbestigaran mo na. Or iimbestigaran. Pasensya na kasi yung mga Tagalog ko naiwan ko sa bahay eh. Kaunti lang yung dala ko ngayon. No? Pero kung namamati ka ngayon, Senator Villanueva, sir, matagal na itong problema ng siyudad ng Iloilo at saka probinsya ng Iloilo, yung UNCA flyover. No? Bakit ngayon ka lang? Para kang kanta. No? Bakit ngayon ka lang? Timsong ito na mga sasabihin ko pa mabubukres. Yung bakit ngayon ka lang? Timsong ito na mga magkatrabaho na may pamilya na bawat isa. Oh, tapos nagka-developay silang dalawa. Tapos kakantahin nila pag may celebration sa kanilang workplace. Bakit ngayon ka lang? Ganito din yung timsong para sa iyo, Senator Villanueva, sir. Marami na nagtangka dito, nagpapel dito ng mga congressman na kung sino-sino pa na paimbestigaran nila yung UNCA flyover, pero walang natabo. Walang nangyari, Senator Villanueva, sir. Hanggang lang kayo sa wakak-wakak na mga bunganga nyo. That is why na yung una kong sinabi, Senator Villanueva, maniniwala lang ko sa iyo kung maimbestigar na kayo sa Senado. Pero sa ngayon, iwan ko. Di ko alam. No, part pa nagyapon sang kanta, no? Ewan ko, di ko alam, pwede bang wag na lang?
nating pag-usapan. O hindi! Kwa gyapon sa aton sini nga mga kauturan. Amo ni ang diferensya kag amo ni ang expertise sa mga politiko. Kung dinto gani nga campaign period, kung dinto gani nga lapit na lang eleksyon, kag kung may problema ang kantuan nila, iyo di kang garo, paimbestigaran yan nila ya. Husisaon na dayon nila sa istorya. No? Pasaligon dayon nila na. O yung mga tao dito sa ganitong lugar, o imbestigaran natin yan. Sulbarin natin yan. Lolo nyo. Ha? Hindi nyo na kami pagbulatika, kami nga mga Ilonggo. No? Hindi nyo na kami pagbulatika. Ang pagpadakop to kay Digong sa Interpol to nga ginsakaan to sa aeroplano, gingamit lang to nga cover up story para nga malimtan ang sang mga Ilonggo. Ang problema sa Uka flyover. Sus Maria kang Jose po. Payom-yuhom talang kamo. Pero, seriously speaking, Senator Villanueva, sir, maniniwala lang ako sa iyo, pag iniimbestigahan mo na yung matagal na naming problema dito sa Iloilo, yung issue sa Ungka flyover. At hindi lang po sa Ungka flyover, sir. May kakambal din yan, yung Aganan flyover. So maniniwala lang kami, at siguro, tawag nito, masasabi namin na yung mga salita nyo na binitawan dito na dapat yung mga tao sa gobyerno dapat managot kung malaman o ma-prove na meron silang nagawang mali or may mga diferensya sa kanilang function when it comes sa implementation ng multi-million na mga projects dito po sa Iloilo. At doon na rin po sa bahagi ng Isabela, yung tulay doon. But for now, sabi nga ni Libindia, iiwan ko, hindi ko alam, pwede bang wag na lang nating pag-usapan sa aton sini nga mga kauturan. Daw palangga gidya sang makako ang mga taga-syudad sa Iloilo, Tita Reds, no? Kay do nagagumguom subong, pagalin mo to sa gwa. Ti do dumaulan, ti para nga hindi man tamaan ka init gid. Kagamo ni subong ang sitwasyon nga grabe ang pagpugok sa dalagan sa trapiko. Do palangga gikita sang mahal nga makako nga daw gin pagumguom yanay kag duhana bala nga mag-ulan para nga hindi man matamaan ang mga kauturan naton nga ti naga-commute, bisan gani iya may mga pribado sini nga salakyan apektado man sa gyapon sa pagpadulong sa ila sini nga trabaho ti bisan papaano do pasalamatan tama na nga nagagumguom subong kag duhana siya nga mag-ulan para hindi amo sina kainit ang mabatyagan sa mga kultura naton, mga kabumbo naton nga naipit karon sa pagpugok man sa dalagan sang trapiko. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Ini si Bombot Shama Blanco vergabilin sa imo sang manayanay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas
Utan kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for March 23 to 29, 2025. Isa na naman kagabi ang mapunan sang paborito nyo nga mga rock songs kag madamo pang iban ang mangininyo sa concert at the Plaza. Kaupod ang Bini Band sa Marso 29, Sabado, umpisa alas 6 ng gabi. Sa The 11 Musical Show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pang iba na ikaparaffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Marso 30, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa El Puente or The Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa alas 10 sang aga, isa ka oras bago mag-umpisa ang misa, those who would like to avail of the sacrament of reconciliation or confession are welcome. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Isa ka panugyan para makasave ikaw sang kwarta amo nga balon ikaw sang imo kaugalingon nga pagkaon kag tubig. Kung magpadayon ikaw bakal sang lunch o kung mag-order, natural nga sa lampo-sampaw gidi ang imo nga balayran. Ang kalabanan nga restaurant meals, take note, unlimited man sa calories, gani daw malayo gid nga mangin healthy ikaw. Apang kung ikaw magbalon, makalikaw na ikaw sa gasto sa kwarta, kag calories, makalikaw pa gid ikaw sa gasto sa tiyempo. Bangod hindi na ikaw maglakat, magpila kag magpainit agud mag-order sang pagkaon. Bangod sina, mas mangin produktibo ikaw sa trabaho o kon sa eskwelahan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom.
Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masami ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag nga ang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man bala ang good manners and right conduct? Tanan nga miyembro sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value, apang hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita man sa balay. Ihatag ang atensyon mo sa mga miyembro sang pamilya nga nagahambal kag magsabat nga may respeto. Magamit sang please, thank you, excuse me, kag sorry. Nagahatag ini sang respectful kag kind atmosphere sa sulod sang balay. I-acknowledge ang efforts sang family members sa paghimos man ina sang pagkaon, pagpanglaba o kun paghugas sang kinan-an o kun paghatag man sang emotional support. Mas maayo kag mamag-an pagid ang ulobrahon sa balay kung nagabuligay ang tanan. Kinahanglan nga may kontribusyon ang kada miyembro sang pamilya. Halungan ang imo mga gamit, ipabilin nga matinlo ang kwarto, ang banyo kag mangin organisado sa imo personal nga pagkabutang. Respetuhon ang privacy kag boundaries sang isa kag isa. Magpanuktok sa portahan antes magsulod sa kwarto sang iban.
Hangpon nga kada miyembro sang pamilya ang nagakinahanglan naman sang oras sa ila kaugalingon para makarelax sa trabaho o kun personal moments. Kung mayara ikaw sang abyan o kun bisita nga makadto sa inyo balay, siguraduhon nga nakahibalo sila sang mga rules kaangay sa kung diin ibutang ang sapatos, diin mapungko o kung anuman nga mga polisiya nga ginasunod sang inyo pamilya. Maghatag sang oras nga ma-express ang imo love kag appreciation sa miyembro sang pamilya. Simple gestures kaangay sang pagsilinga, I love you, pagkupo kag pagkumusta ang makapamag-an sang balatsyago na sang imo nanay, tatay, ukon utod. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello, good afternoon, Gid sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome na sa kahapon lamang program on a Thursday. It's March 27, 2025. Malapit na langgid ang election day. As a matter of fact, masandukot na ang preparasyon para sa pagpangampanya. Check ta, how many days to go before election day? As of today, it's 46 days to go before election day. Still enough time para nga magpreparar. 15 minutes after 2 o'clock. Hello again, mga kabombo. Nagapanubalik kita para nga magdulong na naman sa mga kalingawan para sa inyo dira ang iban. Siguro nagapiyong-piyong pa ay, huy, gising. Pugtaw na, basi may appointment ka, pasado alas 2 na, basi late ka na. Grabe na yung traffic dito sa syudad sang Iloilo. So, beware. And sa mga suki natin ng mga tagpalamati abroad, ginakumusta ko gid kamo? Kumusta na kamo dira? Ano na mga ganap sa buhay-buhay ninyo? Bawdo ka namin mantani ba? Mahibaluan kung ano na mga nagakalatabo dira sa inyo. Pwede nga ma-share. Paki-email ang inyong mga istorya sa bombo_iloilo at bomboradio.info. Hindi lang sa mga friends natin abroad, kundi ang imbitasyon goes out sa tanan-tanan kid naton nga mga tagpalamati dira mga sugi naton, especially ang mga would-be first-timers diri sa KLP nga maga-share sang ilang istorya. Share na, now na. Pwede gid nga masulat kag ipadala ang mga kasaysayan sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Ari na ang atong ambahanon para sa inyo sa saning hapon. This is from Valing Grace Lagunilla. I'd like to welcome you all that is sa KLP with the song Hanggat Ako'y Nabubuhay. Mayong hapon sa inyo tanan. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Nandito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo, hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita papabayaan hanggang kailanman.
mahalaga. Sa puso ko, ikaw lang, wala nang iba. Andito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo, hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita papabayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita papabayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Hanggat ako'y Hanggat Ako'y Nabubuhay by Valen Grace Lagunilla on the 27th of March 2025, Thursday edition sa kahapon lamang program. Again, welcome gid mga kabombo sa kaupo ninyo. Si Tita Regine, of course, sa sininga hapon. Suguranta, pagdulong sa mga kasaysayan, let's listen. And I will read the stories para sa sininga nga hapon. From Student Mom of Lambunaw, Dear Tita Regine. Hi and hello to everyone. I am here again, si Student Mom, writing a letter sa KLP. Continuation ini sang akong work experiences as a teenager, working in a hospital as an attendant, kag later nagtrabaho ako as an assistant sa mag-asawa nga doctors. So assisting them in their work as private doctors. Kanami lang tani sang sitwasyon sa akong work sa ila. Pero bangod sa pila nga mga hitabo, nagbiya na lang ako. So, jobless na naman si Student Mom. Bisan ara pa si nanay kag tatay, nga ready nga magsagod sa akon. Somehow, I felt a little depressed. Life seems extremely difficult. Kinaanad ako nga kada aga, gakadto ako sa akon work. But this time, I wonder how I can possibly make it through the next day, weeks, or months. I lose my perspective and sometimes I felt gloomier. But later on, I changed my outlook in life knowing nga I still got enough fresh air to breathe and also food for the day. So I started thinking, my work is gone, it's over, it's finished. But then I realized, I still can hear, see, talk, and think. All that I've lost was my job. Trabaho ko lang ang nadula. I am still alive. So I can still try to find another job, much better than that of what I've lost. Kung madulaan ka sa trabaho, ako, I consider it as a valuable experience, teaching me a good lesson in life. So, I still keep my chin up, smile, and hope that things will improve. And it did.
So samtang jobless, nag-enroll ako sa isang vocational course. May little savings pa man ako nga pwede ko mapuslan. Kag nag-decide ako nga i-invest ini sa akong nga vocational course, Hair Science and Cosmetology. Sa isa ka bantog nga school sa Manila ako nag-enroll, sa Realistic Beauty Institute. Natapos ko ang course nga ini within 7 months only. Kag after that, naga-home service na ako sa akong mga suki, hair cutting and curling kag hair styling. Madamo akong suki kay uso sadto ang kulong nga buhok sa mga bata, estudyante, mga nanay kag mga lola. Bisan gani mga soltero nagapakulong man sang ilabuhok sa akon. Kung kaisa gani, gabi na ako makauli sa damo sang akon home services. So, buhi naman pag-asa ta. During these times, nag-member ako sa isa ka organization sang kabataan, ang Young Christian Workers, kundiin mga young women ang members nga gin-train sa lain-lain nga obra. Isa ini ka religious organization handled by the Belgian Sisters of St. Teresa's College sa Manila. May mga Bible studies kami, retreats, kag enroll kami sa isa ka bantog nga cooking school sa Manila to be trained as cook managers. Si Mother Julian kag Sister Freda ang nag-handle sa amon. Naging active ako as church leader, doing or teaching Bible studies sa mga kabataan sa amon nga community. Nagpatindog sang canteen ang duha ka madre, kag ako ang gin-assign nga canteen manager. Madamo nga lady students ang amon suki, kag nag-prosper ang business nga ini sa mga madre. So, na-realize ko later na we have to put in the effort and develop the expertise and self-image which go along with the kind of work or job we have. Kung ano ang may ara kita sa aton kabuhi stems from what we are and what we do. For things to get better, we have to get better. Today will be much like yesterday unless we put in our best efforts. Ang philosophy ko I will always do my best regardless. Mga sobra man 1 year ako sa akong work as canteen manager. Sanggin inform ako ni Mother Julian nga may opening sa isa ka pharmaceutical laboratory bilang sa line operation. So gin-refer kami sa company ni Mother Julian. Anom kami tanan nga ginlawag for interview sang company manager, si Dr. Inhelder. Luckily, I was chosen. Isa lang ako nga nabaton. So nagbiya ako sa job ko sa canteen kag nagsaylo sa isa ka dako kag famous nga drug company. So happy naman ako. God is so good to me always. His faithfulness endures forever. Malayo lang galing sa balay, ang bag-o nga ginaobrahan ko, tita. 2 rides from home. Pero sige lang, okay man ang working conditions. Sa laboratory ako gin-assign. Nag-inspect kung waay foreign bodies, ang 500 kag 1,000 cc ang dextrose in water kag dextrose in saliva. Nag-assemble sa mga tools nga ginausar kung mag-blood transfusion o i-dextrose ang isa ka pasyente. Na-assign man ako sa packaging department kag sa iba pang section sang lab. Sa akong pag-commute, na-meet ko ang isa ka foreigner, Espanyol, nga later on, naging suitor ko man. Pero, wala akong naluyag sa iya, kay faithful ako sa akong boyfriend. Nga, amo ang naging husband ko. Always niya ako ginahulat sa waiting area sa akong salakyan, kag masami nagahulat sa gate sang amon company kung ulian na sa hapon. Ginambalan ko lang ang amon security guard nga hambalan siya nga naka-out na ako. Later, gasakay siya sa ginasakyan ko kag ginhawa ko lang panago kag palagyo sa iya. Sang ulihin natakan man siguro, naguntat lagas-lagas sa akon. Nakaginhawa ako sang maligwa, tita, kay nagtawhay kabuhi ko. Pero, may isa pa nga nabilin nga problem. Isa sa mga suitors ko from Taguig ang wala gauntat bisita sa akon sa balay. One time, nakapamanila ang akon nga boyfriend, bali aning late husband ko,
kag nagmeet sila sa balay. Nagkilalahay sanda, amo to, untat na siya visit sa akon. Naka 1 year man ako sa akon obra sa laboratory, kaging kasal kami sa akon husband. After the wedding, nagpa-Iloilo kami. Goodbye Manila. Goodbye everybody out there. So another chapter naman sa akong kabuhi ang ginatubang ko. Most wonderful, beautiful, and exciting phase of my life, where much beauty and magic ang akong gin-enjoy. Dula ba nasulat ko, tita? Next time naman, pwede. Regards to all. Thanks for listening and God bless. Sincerely, Student Mom of Lambunaw. Super faithful ka gid sa imong nga boyfriend, no? Boyfriend nganing husband gid man sang ulihi. Wow, salamat gid sa sangay on your younger days. Damo gali ang mga nagalagas-laga sa imo, ha? Student mom, pero si husband gid ang nangin winner, of course. Anyway, salamat gid sa mga ginapang share nimo diri sa kahapon lamang program. I hope again you will have you will find time para nga makapanumdum naman, makasit down, samtang ara ka dira sa imong lugar sa Kapangyaw, kung sa diin madamo ang mga tanom, mga kakahuyan, mga kabulakan, mga fruit-bearing trees. Boto ka namin ilang gid, no? Sige, please find time again para nga makasulat ikaw, ma-inspire ka na naman sa mga makita mo dira sa iyong mga palibot, and you can again recall a lot of beautiful things nga pwede gid ma-share diri sa kahapon lamang program. Salamat gid sa liwat, Student Mom of Lambunaw. May I just remind ang ating nga winner, si Jocelyn sa 5th District. Jocelyn, wala ka man sa contact number, no? Pero, gina-remind ko gid ikaw, this Saturday, mag-interview ako sa imo. So please be here sa Estasyon Sambomba before mag-alas 2 sa hapon. Kay pa-Xerox ka na daan sa imo nga ID, 2 copies. Salamat gid. It is now 2:30 exactly. Magapanubalik ang kahapon lamang program with Tita Regine pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdum gid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatib-ong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam.
Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot ibayaw ang kamot agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kun sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kun pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agud nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyong nga balay. Pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong kaugalingon, bangod ang imong first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kun siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala langin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription
options agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots magaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung pain-killing properties. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs o kun LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lang. Balik kita na rin sa kahapon lamang program at 14 minutes after 2 o'clock. Still with Tita Regine. Ari na ato yung next story from Inbi. Dearest Tita Regine. Maayong hapon gid sa inyo, mga katapos sa Bombo Radio Philippines, labi na gid sa imo tita, kag mga classmates ko sa kahanginan. Sang pagmata ko kaina, magalumon, kag matugnaw ang kaagahon. Nagdapo sa ako ng kasubo. Sang madumduman ko ang inagyan ni Liza, hinablos ko sa pakaisa. Ikasyam siya nga bata, nga dawa ay namamani, dawa ay makiti, dawa ay matalupangdi. Lapit unta itapok sa kakugnan, ipaanod sa sapa, ibilin sa simbahan, ihaboy sa garaman. 1-year-old pa lang siya, puwerte ang katol, halin sa siki, hasta sa ulo. Amugani nga tama kasutil, kagasuplada. Ginkongkong sa iya tatay, kinagaluto pa ang nanay sini. Nagsagad ka pangalot, kag maghiribion. Ginkanta-kantahan man, pero ay gid maghipos. Hambal sang iya tatay. Ay sus
Ihaboy ta karon sa garaman para kau maghipos. Nagsabat si nanay na. Dala diyang bata kay padidion ko. Basi nagutom ron dia. Ahay, kaluoy sa imo, bebs. Ihaboy kaw do lang ni tatay mo kay tama ikaw kasutil. Hipos ron, dedi ron. Palangga bala ikaw ni nanay. Naghipos bala ang bata, Tita Regine, kag nagtulog. Sige man pabulong ang katol sa doktor. Pero dawa ay gid nagaayo, nagakalma lang. Hambal sang doktor, mayado man ran kung mag-eskwela ron nga maara magpanglimpyo sang iya kaugalingon. Maamat-amat lang di akadura. Tama ka bingit, para hibi, suplada pa. Hindi madalo-dalo kay manghaboy, mangakig, kag maghibi. Ano pa, ginapabayaan do lang. Kung nuluuluhan mo man, dugangan na pagid kahibi. Amo dia nga hindi gusto si Nanay Nanda nga hilabtan para waay gamo. Kaginahambalan ni Nanay na si Liza, anak, hindi ikaw magsinuplada. Ginapalangga ka, tanawa bala kung mag-abot mga magulang mo alin sa school. May dara nga tinapay kag chocolate para sa imo. Kung tawgon ikaw nanda, hindi ka magdalagan kag maghibi. Kung suguon ikaw, patihon mo sanda. Ginapaliguan nanda ikaw, ginahusay ang buhok mo kag ginapailisan. Hambal ni Liza, ti, kay katulon ako, mahigko, suplada, kag hindi kuno ako nanda manghod. Gintawag ni nanay niya, kag ulu-uluhan. Dali baladi kay bulngon ko imo katol para mag-ayo, kag magwapa ikaw. Amo di apermi, ang mga tinaga mabatian na sa iya nanay. Gani, nag-amat kaliwat iya batasan, nga nasentro na siya sa pagpalangga, kay siya man ang kalibaynan. Pagsugod niya eskwela sa grade 1, nag-ayo iya katol, nagwapa, nagbutanan, kag maaram. Palangga siya sang iya teacher. Ginatawag kag husayon ang malabog niya nga buhok, kag kimpitan. Nalipay siya. Ginahatag na ang papel na nga may 100% kay nanay niya, kag nagahag sila dayon. Permi siya ginatudloan ni nanay na, kag sang iya mga magulang. But after a year, pagpanganak ni nanay na sang menopausal son, do nagselos, permi gapasaba kag maghibi. Pero palangga man niya, iya gamay nga manghod. Kinakantahan na gani sa ginatudlo ang kanta sang maestra niya sa school. Nagatubo siya nga mapisan, kag mapinalanggaon. One time, gindulungan niya ako sang utanon, dala sang iya tatay halin sa uma, kag natabuan nga nagakaon kami sang tinanok nga saging. Kag ginpakaon ko siya. Pero may magkaon, kay busog pa siya. Ako na lang siya ginpaputsan sang saging, kag ipadala sa iya. Pero samtang kinapahulat ko siya. Insa kalit lang, nakapamangkot siya sa akon, kung palangga ko man siya, ang sabat ko, syempre palangga Ginadulungan mo ako sang utanon, kag padalaan ko man ikaw sang saging, nga inyo pamahawon. Ay, Tita Regine, daw tigulang magsugilanon. Mawili ikaw, kay tama ka usisador. Hasta nalambutana kapamangkot kanakon, nga sang gamay kunutana, ihaboy daan tanan ni tatay ng sagaramaan, kay tama tana kasutil, kag duro katol. Do mahibi, kag ginhambalan ko nga, waay palangga gid lang ikaw ni tatay mo. Ginabakla na ikaw sang ice cream, kag cake, kung Domingo magsimba ka mo. Ginabakla na ikaw bag-o nga bayo, kag sapatos. Ang huna-hunaon mo, nga palangga ikaw ni tatay mo. Ginhakos na ako, kag magpasalamat. Ginsugid naman kanakon, nga ginaway ta na kabata nga mahisa, kay bag-o iya bayo, kag sapatos. Waay na lang kuno ginsugid sa iya mga magulang, kay basi isumbago ni Toto na ang bata, naluoy tana. Kada sirasang klase, si tatay nagid permi ang nagatakod sang iyang ribbon, kay may bata gamay si nanay na. Pero nagaluto iya nanay sang adobo nga manok, sutanghon, kag sinigang nga isda para sa ila panyapon. Malipayan sila tanan, kag pagsunod adlaw,
nagbanding sila paligo sa dagat. Nagibot ako, kay ginsugat na ako sa balay nga magupod paligo. Since waay ako makahanda, nagbakaldo lang ako sang tinapay kag soft drinks. Ginaamiga na gid ako, kay nami kuno ako mag-istorya kag magtudlo sa iya, kag ginapalangga ko man siya. Consistent honor pupil siya sa elementary, kag pag high school, permi man siya nagapanguna sa klase. Ugaling, hindi gid maibitar ang kahisa kag discrimination. Natingala mga ginikanan kag mga maestra from first year to third year, Liza was the first honors. Why sa fourth year, mag-graduate na sila, pag-ranking, nagsalutatorian lang siya. Naghibi si Liza, nag-complain ang parents kag iba mga maestra, pero why nahimo kay ginpaboran gid ang anak sang may kaya. Grabe. Hindi daan magsaka sa stage si Liza pag graduation. Apang, ginulu-uluhan ni nanay kag tatay niya. Hambal ni tatay na, Liza, palangga, may college pa, nga mapakita mo nga deserving ka. Nagkadto sa akon, kag magsigi kahibi. I said, waay fairness. Anyway, nakahibalo man ang Ginoo, dugangi pa ang imo katutom sa kolehiyo. Tapos ang frustration, naghambal si Liza sa akon nga mag-eskwela siya sa accountancy kay gusto niya nga maging CPA. Idol niya iya CPA nga tiyo. Abi mo, Tita Regine, ginhangyo siya ni nanay kag tatay na mauntat anay kay hindi nila masarangan ang paggasto sang 3 ka estudyante sa kolehiyo. Pero why, tana magpasugot. Kung hindi kuno siya pagpaeskwelahon sa college, ma-working student siya. Upod sa amiga na nga nag-working. Sa amo dia, ana pamatod sa iya mga ginikanan. Ti, why nahimo si nanay kag tatay na nangutang. Ginputika ang 1 hectare nga rice field sa bangko para hindi makauntat sa pag-eskwela si Liza. Although nga scholar siya, pero ang daily allowance kag pagkaon, kinahanglan may cash kagid nga ipabalon. Nagatutom gid siya nga ma-maintain niya ang iya mga grado para padayon ang iya nga scholarship nga dako gid ang mabuling. Ginkaluyan gid siya ni Lord nga na-avail niya ang scholarship hasta nakagraduate siya sa accountancy. Summa cum laude. Wow! Very lucky gid nga bata. Kay pag-graduate niya, automatic, ginpaobra siya sa iya professor nga may private accounting firm para ma-practice niya iya profession. Nalipay gid na, kag ang iya sweldo, ginbayad na sa balance nga utang sa bangko. Lubos ang kalipay sa mga ginikanan, kag waay gid sanda malimot kay Lord sa pagpasalamat sang dako nga ang ilahandom natuman. Liza really utilized her time profitably while working at the same time naga-review for the board para sa CPA. Matanda gid nga bata, isa na lang ka-take ang board, pag-release, pasar. Another feather on her cap. Another Thanksgiving Mass and another Thanksgiving lunch. Curious pa gid siya sa pagpamangkot kung ano kuno dia si John M. Del Fuego, CPA, LLB. Sabat ko, duha ang lisensya ni John, kinapasaran na ang board sa CPA kag ang bar sa Law, LLB. Excited siya nga naghambal. Mayad siguro auntie, mag-abogada pa ako para makabulig sa kaso sa mga pobre na hindi makasarang magbayad sa abogado. Maski nag-aobra ako, ma-night school abi ako sa law subjects, kag kung matapos ko ang law, mapasimpala duman pagkuha sang bar exam. Mayad man diya, auntie? Makaya ko ay han? Pamangkot niya. Sabat ko ka na, makaya mo diya. Nakaya mo man gani ang board sa CPA. Makaya mo pasaron ang bar exam for lawyers, ah? Hindi pa ikaw ma-addressan attorney. So, hindi pa ikaw ma-addressan attorney kung waay pa ikaw lisensya nga mapasaran mo ang bar. Tiyambal ni Liza, ay, amo galiran, auntie? Nagpadayon ta na, Tita Regine, night school sa law.
Hasta natapos na gidman ang tanan nga subjects. Kag nag-review para sa bar exam, pero sige man gihapon trabaho niya. Naguntat lang siya a month before the exam. Agud matutukan na refresh ang tanan nga subjects. Tita Regine, ang bata gali kung may handom nga gusto na kabuton, makabut na gid. Paagi sa iya nga pagdedikar, sinsiro nga pagpaninguha, kag pagpangamuyo, napasara na gid man ang bar exam. Isa lang ka-take, and she praised our Lord, very grateful to tell everyone, nga daya tanan kay Lord pagbuot. Sa napulo sila nga mag-urutod, siya lang ang may duha ka titulo. Si Liza, kung gintapok, ano kuno? Thank you, Tita Regine. And more power sa iyong mga program. May you and your family reap a fruitful blessing a fruitful blessing from our generous Father in heaven every now and then. I remain in B, sang Iloilo Province. The lesson that we learn, aside from being persevering, nga kita nga mga adults, we have to be very careful. Kung mag-joke kita sa mga kabataan, kailan tawa bala, no? Nangin epekto sa kay Liza, doon nadula ang iyang self-confidence. Nagtubo ang pagkarebelde because she thought nga tituod, nga ihaboy siya sa garaman, itapok, ihaboy sa suba. So, gintake seriously sang bata. Ang ini nga mga istorya siguro nati kay baby pa to siya. So ini nga mga istorya nga laton-laton kumbaga. From one person to the other, siguro every now and then within the family, no, naga-come up ang amo sini nga istorya kag mabatian gid ni Liza. Of course, sa mga members ng family, daw joke na lang ato. And syempre, sino nga ginikanan ang maghaboy sang iya nga bata, hindi bala? Plus she learned, no, nga katulon gali siya sang una. So amo to ang nangin epekto para sa bata. Nga siguro no, she thought nga hindi siya palangga, kay hindi siya gwapa, hindi siya manami, bala. Tapos damo siya katul sang una, and then nabatian pa niya nga ihaboy na lang siya kuno sa suba, ihaboy na lang siya sa garaman, which is very hurting para sa bata. Kung ang bata nagapati nga seryoso to ang mga tao nga naghambal sadto nga mga ginikanan niya. But it is good that you were there in B para nga i-correct siya and to let her remember nga ang mga ginikanan niya, ang father niya, nagapalangga gid sa iya. And it is also good nga through actions ginapakita sa mga ginikanan ang pagsuporta gid sa iya. So we have to be very careful kung paano kita maglango-lango sa mga kabataan. Kaya tiway kita kabalugi na sinasaisip. Kag ginapatundok nila sa ilang tagipusoon nga amuna gali sila. Knowing and hearing ang mga istorya nga nagalagaw-lagaw within the family. Pero sila way takabalugi na take gali nila seriously kag nangin very negative ang effect sini sa ila. It is good that there are people around nga naga-correct, kag naga-pa-assure, nga palangga siya. Kag ang atong ang mother niya is also very good, no? Nga nagahambal. Hindi, paayuhon ta na ang imong mga katul kay para nga mag-ayo ka, magwapa ikaw. So, way kita kabalo, no? Amo pa lang sad to nga mga times nagakadula na ang self-confidence, ang self-esteem sang bata. So siguro sa natabo ato sa iya basi kun may kalag na siya, no, kag maintindihan niya na nga ay dulain ko ya sa tanan ng mga utod ko ya. Ti imagine siya ikasyam siya. So mautod niya ito mga nami man niya. Do mga nami ang skin, daw ka mga gwapa, daw ka mga tinulukon. So wala kita kabalo, no, nga nangin amo na sinagali ang nangin effect sa bata. So let us be very careful, mga ginikanan kag mga adults around. See kung paano nga because ang push, encourage, pag-motivate sa kay Liza nga nangin amo ina ang iya nga
nalabutan sa kabuhi. Hindi lang siya CPA, kundi isa pa siya ka lawyer because may angking talino gali si Liza. Kag nangin maayo gid ang nangin epekto sa pag-encourage, sa mga encouragements sa mga tao around kag sa pagsuporta and at the same time pag-believe sa iya. Kay kung naga-believe ang mga tao sa iya, siguro kapanumduman si Liza, di ko gaga-believe sila sa akong nga capacity nga akong hindi ako mag-believe sa kaugalingon ko. So, manami nga effect, manami nga result. And B, thank you so much, Gid, sa liwat, sa mga beautiful stories nga imo gina-share diri sa aton. And kamo dira, mga kabombo, pwede Gid nga makashare man inyo istorya sa ibang nga mga tao, istorya sa makakilala nyo, istorya sa miyembro sa inyong family. Pwede lang nga tagaon, no, ang mga identities. May code name lang nga gamiton. I-share nyo diri sa kahapon lamang program to give inspirations and to give motivation sa aton tanan and to give hope. Hindi bala? So, pwede nga ma-email ang mga stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Once again, sa kay Jocelyn sa 5th District, see you here sa Bombo this coming Saturday. Magasunod na ang mga dramas naman nga inyo ginakalangkagan every afternoon, ginasubaybayan. Tuyang Ermitanya after sang KLP, followed by Provincial Jail, kag sang Dear Diary. Balikay kita buwas, kita na kita liwat. Madamo nga salamat sa inyo mga kabombo sa gihapon. Ining inyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.